Мин ийэлээх аҕам иитиилэрин сөҕөбүн. Өйдүүбүн холоро утуйа аһытаан үчүгэй баатык уонна дии киирэн уһуннара радио. Кини улаан миигин боксаа киллэрэр үһүс кылааска. Нервнэдиим бөҕө булла. Саамай мөлтөхпүн диҥэ. Оҕо сылдьааран буоллун сүүрбэ ааспар диэри 18-пар саамай мөлтөхпүн олох. Дьэ онно ол бэринэ кээстэххинэ тостоо ааллаххына тэпсэ сылдьыахтара диэн. Биир сыл курдук кыратык муна сылдьыбытым дии. Сүрдээн өһүргэнэр этим. Айаал эн бу тыыллан-хабыллан тахаргар төрөппүттэриҥ оттон хаамай сүдү күүс кинилэр буоллахтара дии. Ону бу оҕо сааһыҥ туһунан, бу хайдах улаатан тахсыбытыҥ туһунан кэпсии түһүөҥ да. То оҕо сааһым диэн то бу Саха сиригэр хас биир дьиэҕэ маннык боростуой ыал ыал курдук олорбуппут. Ийэм бэйэтин үөрэҕинэн бастакы үөрэҕинэн физика учуутала Үөһэ Бүлүү. Үөһэ Бүлүүгэ физмат оскуоланы бүтэрэр, онтон ЯГУну бүтэрэр физико-математическай. Ону учитель физики, ону учууталлыы сылдьыбыта, онтон ол аҕам буллаҕына Амма. Ону кини бастакы үөрэҕинэн туох переводчик, учитель немецкого языка, онтон ула юридическайга үөрэнэр. Ону холобур иккиэн педагогическай образованиелаах баар буоланнар, ол баҕар көмөлөспүтэ буолуо. Во-первых, иккиһинэн булатта иккиэн били оҕо сааһын уонна эдэр саастарын боростуой кэмҥэ улааттахтара дии. Деревняҕа ол хаччы үп мээнэ суох, аны иккиэн маннык били биир ийэлээхтэр игин. Ону ол кинилэр биһиэхэ онтукаларын бу мин туоҕум диэн туккуйбар холобура мин ийэлээх аҕам иитиилэрин сөҕөбүн. Итиннэ бу биһиги үс оҕобут. Мин убайым баар, Ньургун. Кини доктор физико-математических наук. Биир биирдэстэрэ саамай эдэр доктор Саха сирин историятыгар. Бэйэтэ аны туран тустууга, көҥүл тустууга урут дьарыктана сылдьыбыт оҕо сылдьааран улахан студенныы сылдьааран дьарыкта мастер примерно уровеньыгар тустар. Аны Греко-Римскэйгэ разрядтаах балтым буллаҕына гимназия кыһыл көмүс бүтэрбит оскуолатын үрдүк үөрэҕи кыһыл дипломунан бүтэрбитэ юрист билин юриһинэн МВД үлэлиир. Мин булаатты бу спортсмен онон манан тэһин туох ситиһиилэрдээхпин диэн. Ону холура үс оҕоттон үс оҕоҕо бу бүгүҥҥү күҥҥэ диэри бу мин тиийбиппэр холура ити кинилэр иитиилэрэ сүрдээҕин көмөлөстө диэн буолар буллай. Ити кинилэр укпуттара, кинилэр маннык такайбыттара. Ону сүрдээҕин сөҕөбүн, оннотто ыйыталаһааччым хайдах маннык иитиэх кэһэбүй диэн. Киһиэхэ то любой киһиэхэ эн тугу бэйэн туспа ситиспитин диэн биир саамай улахан киһи кыайыытыгар диэн уонна любой атын дьон сэргиирэ диэн оҕону туох оҥорор була сөптөөх иитиини биэрэр туора өссө тугу эрэ ситистэҕинэ өссө төрүт үчүгэй буолар була любой киһиэхэ боростуой киһиэхэ токкуйугар холоро оннук буолла ону биһиги мин оҕо сааһым Аҕам үлэтинэн биһиги Аммаҕа көспүппүт. Мин убайым уонна мин Үөһэ Бүлүүгэ төрөөбүппүт. Балтым була уже куоракка төрөөбүт, оннуттан ийэбит төрүүргэ куоракка дэриэбинэттэн киирэн төрөөбүт. А так оҕо сааспыт буоллаҕына Аммаҕа ааспыта. Мин где-то биэспэр диэри онно олорбутум. Онтон аҕабынан, аҕам үлэтинэн хоту олоро сылдьыбыппыт. Аллайыаха уонна Верхояҥҥа, Чокурдаахха уонна Баатаҕайга. Онно бастакы иккис кылааһы онно сылдьыбытым. Онтон бу куоракка көһөбүт. Мархааҕа олоробут бастаан. Онтон бу куоракка бээтигэр көһөбүт. Онно оҕо сааспыттан ыла холобура аҕам миигин дисциплинаҕа үөрэтэр эбит. Холобура урут оҕо сылдьан ону те туох курдук саныым буолла. Эмиэ ити тугунан. Ону кини сарсыарда үлэтин иннинэ наар зарядкалыыр. Бэйэтэ Союз мастер нормалаах тустууга, көҥүл тустууга. Но ону маннык любитель курдук дьарыктана сылдьарын хайаатаат профессиональный буолбатах. Кини үөрэх өттүнэн үлэ өттүнэн барбыт киһи. Ону Сарсыарда бу мин түөрт аҥаарбар биэстээх оҕону кини алта аҥаарга, хороор биэс аҥаарга, алтаҕа, алта-алта аҥаар оннук турарыгар били хаама барар. 5 километр, там 8 километр. Онно миигин туруорунар. Илдьэ барар. Ону мин Ону убайым биһиги хото олорбуту, убайым оскуола үөрэнэр бу Аммаҕа наар олорбута. Оскуоланы бүтэрэр диэри, онтон РК киирэр, онтон уже куоракка ЮГУга киирэр. Биһиги була кыралар батыһа диэбит балтыбын кытта. Онно ол кини сарсыарда 5 саастаах, 4 аҥаар саастаах оҕону туруора-туруора били илдьэ барар хаамаргар. Уонна дьэ баран хаамабыт, ну хоту да олордохпутуна манна куоракка да киирбитигэр те оннук где-то аҕыспар сэттэбэр диэр оннук күн аайы туруорар этэ. Ону өйдүүбүн холоро утуйа аһытаан үчүгэй баатык уонна дьэ киирэн уһуннара радио дьэ тур бардыбыт диэн. Ону утуйа алаан биир. Ону кэлэн өссө да уһуннаран туруоран таҥыннаран илдьэ барар онно те хаама сылдьан онно ону маны те тугу көтөр атах суолун көрдөрөр, тугу эрэ тыанан хаамаҕын хайыгын эн, били дэриэбинэ таһынан эн. Ону били сүрэҕэлдьиибин аҕай. Ону тоҕо туруорарый диэн били хайыгын булла, өйдөөппүн булам, ынырык эрдэ. Ону хороҕун, хороҕун хаамабын, хороҕун халайдахпын өлү көтөҕүн хаамабыт. Көтөхтөн или салаасканан. Оннук кырдааран били оҕо сылдьыаххыттан эрдэ турарга режим диэн маннык били уже боростуой мээнэ атаах оҕо туоҕа режимэ буотах буллаа дии. Ону эн турарга үөрэнэҕин, тугу эрэ маннык тугу эрэ токкуйдуурга хаҥаны билэргэ оҕо оҕо барыта хаҥа булла ити сааска. Онтон буллаҕына туохха киллэрэр? Мин тустуунан дьарыктаныахпын баҕарабын диибин. Кини булла миигин боксаҕа киллэрэр үһүс кылааска. Онно аҕыс сааспар ону то онно буллаҕына туох ити 90 сыл бүтүүлэрин хаҕана 96-5 сыллар онно били кыратык те күлгээннэр иин элбэхтэр буолуу сааччыларга онно били чугастыы зал просто баар буолан боксаа киллэрэр онно оҕо сааспыттан били туора боксаа чугас курдук диэн көрөн удаара эн үчүгэй диэн киллэрэр онно оннук сылдьабын ону онтон буллаҕына оннук кыһынын үөрэх, уонна дьарык үөрэх, дьарык сылдьабын. Онтон була бэһис кылааска 10 сааспар, 11 сааспар тиийэрбэр кини миигин оттуу быраҕан диир. Дэриэбинэҕэ ыытабын диэн, звеноҕа диэн, аймахтарга им буолта. Аймахтарга тиийдэхпин, онно атаахта тиийдэхпин сөп буолла. Ону куорат оҕото буолан хаалыа диэн хайаабыт эбит. Онтон оннук ол оскуола бүтэриэхпэр уонна үһүс курска, иккис курска диэр оннук онон дьарыктанабын. Кыһынын дьарык үөрэх, сайын буллаана Бу үөрэх звонок бүттэ даҕаны 2-3 хонугунан оттуу барабын уонна августка биирдэ кэлэбин август бүтүүтүнэ. Оннук үс ый онно оччолорго сотовай да туох да буолла. Ол илигин били онно дьэ настройка олох били онно дэриэбинэ оҕолоро бөҕөтө кэллэ звено улуустан барыттан хомуйаллар Аммаҕа Абаҕа онно дьэ туохха аҕам дьэ дьэ дэриэбинэ уолаттара барыта кэлиэхтэрэ дьэ көрөн-истэн диэн дьэ куорат оҕото дьэ дии-дии айыын бэрибиэккэлиэхтэрэ диэн дьэ онно ол бэринэ кээстэххинэ тосто ааллаххына тэпсэ сылдьыахтара диэн төрүт ол бэйэҕин бэринимэ тугу хаҥараргын токкуйдаа диэн уже уон саастаах оҕо ону бэһис класс ону холобура мин билигин токкуйдаатахпына Бу бэһис, онус, бэһис класс 10 саастаах оҕо тугу оннугу хайыахха сөбүй? Ирдиэххэ сөбүй диэн улаханы. Бу үһүс класс аҥа бүтэрэн бэһискэ киирбит киһини. Ону чэ оннук настройкаҕа аны тиийдим уонна чэ чахчы отто дэриэбинэ уолаттар дэриэбинэ уолаттар курдук сытыы көрөн истэн дьэ тэйэн кэйэн ону ол аҕам установкатын ону үлэттэн тостоҥҥун дьэ үлэттэн тостоҥҥун ытаан бэриннэххинэ төрүт олоон тухары оннук буолуон иһин диэн. Ону кытаанах настройка этэ. Ол билигин туох баарбын отту аны тиийбитим кэннэ аҕам туһунан звеноводпут кэпсиир дьэ төрүт бээтин ынырык кыанар киһи эдэр сылдьан аҕам аны ат сүүрдээччитин буола сылдьыбыта сылгыһыттыы сылдьыбыта аҕыйах сыл Ону дьэ хайдах кыанарын, хайыырын, аты айааһыырын, эн саамай кутталаах акка кини бастакынан олоро түһэрин эн деп кэпсиир, хайыыр. Аны убайбын эмиэ оҕо саддиаттан ылан, оҕо саддиаттан уже кинини вообще үһүс, иккис класска ыытар, оттуу. Оннук улаатар. Аны маннык туох оҕус, жестко оҕус звеновокка ыытар убайбын. Та талан. Ону били аймахтарбыт эмиэ элбэхтэр булоттуу сылдьар дьон. Ону ол жестко оҕусте эрдэ туруоран үлэлэтэн төрүт ыһытаан-хаһытаан үлэһит киһиэхэ ыытар. Оннук холоро убайым эмиэ оскуола бүтэрэ дии оннук сылдьар. Сайын тухары сайын аайы. Ону Аны убайым туһунан кэпсээн истэбин. Дьэ, убайа буоллаҕына маннык үлэлиир, оннук үлэлиир. Дьэ, олох биирдэ баран бэйэтэ соҕотох бугул оҥостубутун баран бригада баран оттуруорарын дии дии араастаан. Вариант суох бэринэр. Аны ааккын түһэриэххин бастатан туран дьонун аатын түһэримиэххин наада. Иккистээн туран бэйэн ааккын эмиэ туруоруоххун наада диэн. Үлэһит быһыытынан аны коллективка бэйэн саастыыларга эмиэ түһэн биэримиэххин наада диэн. Ону чэ ол иһин биир туох була, школа булла. Холоро оҕолор, уолаттар быыстарыгар бэйэҕин туруорунааһын, хайааһын, булунааһын. Онтон була бу кэлин булааны кэпсэтэбит холоро. Ону туох диир? Ынырыктык аһынар этим диир. Бу төрт саа кып-кыра чаан буллаан, 5 саастаах. Ону туру утуйа минньигэс баат 5-6 чааска утуйа сытар киһини туруоруохпун ынырыктык аһынабын диир. Олох төрүт нэһиилэ тураҕын диир. Олох утуйа хараҕын химиллэ турар диир. Ону ол кыра ол хаатыҥка кэтэрдэн хайаана. Но бу наада диэн диэммин. Онтон буллаҕына оттуу ыытарбар эмиэ ынырыктык аһынар этим диэн. Аны ыраах ханнар онно тыаҕа бараҕаан, туох буолара биллибэт. Аны биһи атынан үлэлиибит. Бүтэһиккэ диэри бары механизированный, бары тракторынан үлэлиир. Ол звеновод буолла молодеһа диэн бүтэһиккэ диэри урукку Союз саҕана курдук оҕолору үлэлэтэ сатыыр эбит. Били атынан үлэлээһин, илиинэн үлэлээһин. Ону ол сайын тухары атынан үлэлиигин, илиинэн үлэлиигин. Ону кэлэн бараҥҥын или арай эрийбитэ эбитэ буоллар мин кэтэһэр этим диэн санаабар. Баҕар эрийдэхтэринэ киһин олох хайаата буорайда хайаата диэн или кэлэн бараҥҥын эһиил барбаппын диэбитэ буоллар мин айыха туохта диэм хоото диэн өйдүөм этэ диэн ынырык аһынар этим диэн сүрдээҕин. Ону хата туох да диэбэтэҕин диэн. Мин уже ол биирдэ ол накаас ыллым даҕаны, биирдэ ити установка ыллым даҕаны онтукабын тутуһан баран уже булуктаан курдук хананнан тоҕо эрэ токкуй да киирбэт этэ көрдөһөрүм да бүтэрим да диэни. Он оннук уже оскуола бүтэриэхпэр точно сылдьабын. Онто оскуола бүтэрэн баран манна ЮГУга туттарсабын, онно сайын манна Николай Николаевич Рожин, онно Василий Петрович Уларов дьарыктыыллар. Төрүт улуу тренердэр, улахан тренердэр, онно кинилэргэ кинилэр була сайын эмиэ маннык сбор тэрийэллэр. Ол ыккардыгар холоро балтараа ай бириэмэҕэ баран оттоон кэлэбин диэн бэйэм көрдөһөбүн. Онно баран оттоон кэлэбин холобура. Оннук били кини хара үлэҕэ уонна бу ыарахан үлэнэн хайдах хаччы өлөрөллөрүн, хайдах үлэ диэн тугун били куорат оҕото буолаалын диэн куттанабын диэн, куттанар этим диэн. Белоручка били ыарахан үлэнин куттанар, характера суох, тосто сылдьар. Ол илин коллективка онно туспа сылдьан бэйэҕин булунаргар диэн. Ону холоро убайбар даҕаны оннук оскуоланы ааспыта, оттоон, наар дьарыктанан, үөрэх, дьарык онно үлэ диэн. Ону холоро билигин санаатахха онтуката сүрдээҕин туһалаабыт эбит диэн. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ мин холоро ыараханы көрүстэхпинэ мин буолуохтаан курдук ону көрсөбүн. Онно ким да туох да диэтин мин бэйэбэр маннык сыл сурук баар, онно онно ол тиийиэхтээхпин диэн. Уже оннук тохтуурун диэн уже туккуйдаабаккын. Ону ити холор боростуой бурдук дэриэбинэ дьоно холбоһоннор үс оҕону маннык төрөтөн, иитэн, итийдик такайан, то любой киһи оҕотун таптаан иһин биир туох баар үчүгэйи биэрэ сатыыр булла. Ону ити таптал буллаҕына били туох нууччалыы эттэххэ медвежья услуга буолаан аһары таптаан, аһары такайан. Холоро кини 18 сааһын, 20 сааһын туоларыгар дьиннээх жесткай, жестокай олоххо бэлэмэ хохпулаабын сөп. Коллективка үлэлииргэ коммуникабельность, били кэпсэтэн, ипсэтэн, туору холоднокоройун дии курдук. Ону холоро эти өттүгэр оҕо сылдьыахпыттан оннукка улааппыт буоламмын билигин хаҥа коллективка да кэллэхпинэ ити соҕуруу сборга барабын, кэлэбин, ыйы-ыйынан сытабын, сыл аҥаардыын сылдьабын. Атын омуктар, атын итэҕэллээхтэр, атын тыллаахтар, олор кытта биир тыл булсан, кэпсэтэн, ипсэтэн бэйэҕин туруорунаҕын, бэйэҕин булунаҕын миэстэҕин. Ону холоро ити бу оҕо сааһым сүрдээх маннык туох диир курдук сөптөөх подводканы ааспыт эбит. Оҕо сааспын мээнэ мэниктии сылдьарбын улаханнык өйдөөппүн. Туу бүгүн туран кынарым буолуо диэн. Наар үлэ баар, наар дьиэ буоллун туох, муоста оҕо диэки муоста сууйтаран там помойа таһаар, иһит сууй, туу, онно маннык били араарааһын, эннээһин, ким туу кыныхтаан, балты бар эгин холору дьиэ үлэтинэн дьэ кыыс маннык буолуохтаах диэн маннык установка быһыытынан. Онон холобура ити оҕо сааһым холобура билин тэҥнээтэххэ. Элбэх киһи оннугу ааспат эбит. Онтон кэлин холоро улахан олоххо кэллэххинэ олох диэн арааһынай били төрөппүттэргин кытта туора буолуон сөп, бэйэҕин кытта туора буолуон сөп, ыарахан ханна эрэ коллективка түбэһиэххин сөп. Ону холоро уонна оннук оннугу ааспатах киһи, бэлэми ааспатах киһи кэлин улаатар саҕана туох бэйэтин кытта били сыыһатын кытта көрсүбэтэх киһи бэйэтиттэн тутулуктааҕын өйдөөбөтөх киһи били дьону буруйдуур сөбүлүүр. То киһи психологията оннук. Киһи дьону буруйдуургун сөбүлүүгүн. Холобура, бу киһи буруйдаах, аймах буруйдаах, табаарыс, там өссө ким эрэ директор тутуохту. Ону президент дуун диye курдук. Ону дьиҥэр үксүтүн проблеманан бэйэҕэр баар диэн саныыбын бүгүҥҥү күҥҥэ. Холобура, бу тоҕо эн Во-первых, бэйэм туох сыһалаахпын. Эн ити дьону кытта кэпсэтэрин коммуникабельность, эн креативное мышление интикэйгин эн хайыннарбатаххын дуу, үөрэххин дуу, или эбии ханна эрэ үөрэн дуу, дьиннээхтии эн ылсан тураҥҥын бу дьыала таптаан туран олох 100% биэрдин дуу, ол 34% ууран бараҥҥын эн бэйэҕэр буллааны төрүт араа-бараа аныр кэлбэҕэ баҕараан дуу диэн. Холобура оннук ыллахха элбэх киһи били сүрүн эппиэттэрэ суох буолаалар. Ону холоро ити сүрдээн эмиэ итинтэн элбэх тутулуктаах онно бутта оҕо сааһым бу сүрдээҕин астынабын дэриэбинэҕэ ааста диэн оччолорго нервнэйдиим бөҕө буолла. Тугу эмиэ оттоон билигин одноклассниктарбын кытта хайыам этэ онно дьэ эн була бугуу оҥосто сылдьан кумаар бөҕө быыл бөҕө неделяҕа биирдэ һуунаҕан аны биһи хайыыбыт били кир-хах дэлби хайыыгын олох итии да итии аны кымаайы кэлэр кумаар кэлэр дьэ уонна дьэ били одноклассниктары кытта ханна эрэ күлэйдиэм этэ тугу эрэ кыныам этэ онно куоракка эн дьиэҕэ эн диэн саныыгын тохсус онус особенно это подростковай сааскар ону ити ровно подростковай сааска бу наадалаах кэм диэн саныыбын итирдик холоро сөптөөх маннык иитии сүттээх үлэ диэх курдук ити иитии өттүнэн төккой онтон онтукайын били ааһар хин бир подростковый период маннык туох бутта киһиэхэ оннук туох оҕус тыл туох курдук от курдук тыал аайы маннык хамныах курдук ханна бараргын туу гынаргын билбэҥ быһаарына хайдаах онно уллаҕына били Аны була дежурнайдыыбыт хайыыбыт төрдөн биэһин киһи уонна бүгүн эн дежурнайга чайан үлэлиигин, эрдэ туран ас астыыгын, күҥҥэ үстэ ол барыларын иһит сууйаҕын, хайыыгын. Онтон кэлэн баран дьиэ үлэтин ол пахай да ол түөрт биэс киһи аһаабытын иһит сууйбакка да диэн олох вообще били ынырыктык урут була биир кэм була холор ол иһит сууйаргын сүрэҕэр диигин балтыгын кытта этиһээн там кимиэхэ эрэ хаалларан кээһэҕин энчэ бараалаан ин диэки курдук оҕо сылдьаҕын ол иһин ити холоро оҕо сааһым сүрдээх сөпкө ааспыт эбит диэн сөҕөбүн хайдах итинник сөпкө булан ровно такаллан маннык көчүйэн маннык биир сөп направлениенан барбытый диэн уонна ити Дэриэбинэҕэ улааппыппын, дэриэбинэҕэ аһардыбыппын сүрдээҕин ону хайыыбын, астынабын. Сүрдээх туһалаах буолла дии. Ийэҥ төһө атаахтатар этэй? Холобур, ийэ туох баар дии, уолаттарга ордук чугас курдук буолар дии, таптаан, атаахтатаан, хайда эрэ харыстыыгын, арыый. Бары да этэрбитинэн ийэбит, маамабыт биһигитини ииттэ диэххэ сөп. Тойукка папа наар үлэлиир, били аны милиция кини колония начальнига этэ, милиция начальнига этэ, замминистр этэ. Ол иһин кини биһи утуйарбытыгар үлэтигэр барар, биһиги утуйарбытыгар кини хаҥа кэлэр диэбит курдук. Онно чэ суббота воскресенье, онно кини чэ биһиккитини кытта тугур атаары, ханнары тыаҕа таххабыт, даачаҕа таххабыт, тугур гынабыт. Ону үксүтүн буллаҕына маама үлии баар булла. Ону маама буллаҕына эбээбит, маама маамата сүрдээҕин маннык сахалыы иитиилээх туккурдаах киһи этэ. Төрүт улаханнык элбэҕи хаҥарбат. Тугу эрэ мэниктии сырыттаххына биир-икки тылан маннык олох сахалыы дьиннээх дириҥ олох саха тылын уонна ис хоһоонноохпун олох маннык окко аһар, мистээр олордо аһар. Хадда эрэ били холоро былыргы цитаталар бааллар дии. Ааҕаан вроде бы өйдөнөр, но ис хоһооно ынырык киэҥ. Хадда эрэ били туккуйга түһэллэр. О, оннук олох маннык биир-икки тылынан төрүт олох маннык олордо аһар. Ону сүрдээх маннык кытаанах. киһи этэ. Но ону кытта ынырык маннык таптала ынырыктык биллэр, маннык ынырыктык бүрүйэр олох ол тапталынан. Ону но ол тапталын сүрдээҕин маннык контроллуур эбит. Ону ийэбин оннук иитэн таһаарар. Ону ийэбит буллаҕына эмиэ сүрдээҕин таптыыр, кэмигэр атаахтатар, но үлэ диэни били туох курдук делу время потехи час диэбит курдук барыта маннык сөпкө хайаан уонна наар сахалыы иитэр бу кэлин вот маамабытын биһиги төрүт ынырык ыарахан улахан ыарыынан рак ыарыыга быдьытпыппыт 18 сылга бу 2018 сылга үрдээх ыараханнык ыалдьан сордонон бараахтаабыта Ону бу бүтэһик күннэригэр мин холоро кэпсэппитим бу оҕо иитээһин туһунаан игин. То он итидик араас темаҕа барытыгар да кэпсэтэ сатааччым. Ону холобура мин иитиигэ бу ыйытабым ону биир куттанарым саамай сүрүн куттанарым диэн оҕолорум хахалыы билиэхтэрэ буолуо диэн. Хатаан хахалыы токкуйдаабат, саҥарбат, аахпат, суруйбат буолуохтара, сахалыы итэҕэли тутуспат буолуохтара, ону баар аһаамай куттанарым, биир сүрүн куттанарым диэн. Уонна дьон быһыытынан маннык үлэҕэ бэлэм, күүстээх санаалаах буолуохтарын наада диэн ол уже маннык бээтинэн барар булла. Ол игин оҕо хаддиахпытыттан наар били сахалыы кэпсэтэр биһиккитин кытта дьиэҕэ. Аны биһиги мин үһүс, бэһис кылааска нуучча оскуолатыгар киирэбин. Онно то нууччалыы булла барыта. Аны хоту детсадка ду бастакы класска ду сылдьарбар хоту нууччалар эмиэ. Детсад, оскуола. Ол иһин нуучча буолаалы диэн били. Аны куоракка олоробут деген. Ол иһин төрүт итини ынырыктык куттанар этэ уонна ол иһин наар сахалыы тугу эрэ аахтарар, тугу эрэ суруттарар, сахалыы кэпсэтэр, сахалыы тугу эрэ тугу эрэ кэпсээни кэпсиир, хайыыр маннык наар били барыта сахалыы хайыһатыр. Сахалыы бу алаадьы астыахтааххын, сир аһатар диэн маннык, бу маннык хайыахтааххын, бу күн маннык оҥоруохтааххын. Чэ маннык именно сахалыы итэҕэлинэн, традициянан холобура итийдик били биэрэ сатыыр этэ. Онтукам буллаҕына биир кэмҥэ холоро бу элбэх саха оҕолоро бааллар уонна сахалыы сатааһыҥарбаттар. Ону, ону ол кини холоро туох диир оннук ийэм этэринэн туох диир били эн төрүт бэйэн төрүт төрөөбүт тылгын билбэт буоллаххына эн муммук киһи курдук буолаҕын диэн. Тоҕо диэтэххэ киһи олоҕун бу токкуйун эн төрүт тылгынан эрэ киирэр кыахтаах диэн. Ханнык баар тылы үчүгэй төһө үчүгэйдик билиэххин сөп төһө баҕар. Но ис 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 маннык бэйэн олох бу дууһан эн бу олох сүрэҕин иһэ төрүт тылгынан эрэ барытын өйдүөххүн сөп. Төрүт тылгынан үчүгэйдик биллэххин оччоҕо биирдэ токкуйун эйин ырааһырар уонна быдан маннык көнөтүк көрөр буолаан диэн. Быдан боростуойдук ону холор хахалыы тылга нууччалыы да эт хайдах да этэ хатаа араас тылын эргитэн хахалыы олох атыннык иһиллэр холобура. Ылынаҕын даҕаны иһиллэр даҕаны, хаҥарарга да хаддар олох атыннык тыаһыыр. Отон нууччалыы хадда баары этэ сатаан, нуучча тыла ынырык баай курдук даҕаны. Ну, хайаат, вот или нууччаларга тыллара баар, ханнык эрэ туора цитата дуу, выражение дуу, туора ханнык эрэ маннык туох биллэр ханнык эрэ туох сленг курдук маннык тыл. Ону Атын тылынан английскай даҕаны, атын да омук тылынан, сахалыы да тылынан ону холоро эргитэн киллэрбэккин. Ону вроде бы сахалыы этэҕин или там английскайдыы кими переводтаан этиэн сөп, майгынныыр курдуктааны ис-иһэ маннык 100% өйдөммөт. Ол нучча, нуччалыы олох үчүгэйдик билэр, онон нучча эрэ киһи ону өйдүөн сөп диэн. 100% ити барытын иҥиэн сөп диэн. Оннук курдук ити били санааттан сахалыы иитиини төрүт ынырыктык тутуһа сылдьыбыт эбит. Бу олох кэлин онту ону биирдэ өйдөөбүтүм били кырдьык эн сахалыы аны тугу эрэ туккуйдуурга хайыыргар эн ылынаргар саха тылын арыктык көмөлөһөр эбит диэн били туохтаах курдук аһаҕас муораҕа Киһи били ханна саайды даҕаны долгун бара туран, манна улаана маяк турарын курдук, маннык тутуһар диэн. Любой, любой мен биир бу тутуһар сирдээххин диэн. Хайа баҕар балаһыанньа эн маннык төрүт тыллааххын, бэйэн төрүт омуктааххын, итэҕэллээххин онну билэҕин диэн. Онно ол 100% бу ханна даҕаны ким да көтүтэн ылбат диэн. Ол иһин ити холоро маамабыт ынырыктык били эмиэ хороҕор. Аһынар этим дии, холобура, наһаа тахтадыахпын баҕаран, хайыахпын баҕаран, но бу тапталбынан кэлин эһиэхэ сүрдээн олоххутугар ыарахата иһэн сөп диэн куттанар этим диэн, холобура, оннук диэн. Туох буоллаҕа дии, үлэннэн иитии бу холобур анааран, дириҥ толкуйунан ииппиттэр оттон күүс-көмө бөҕө буоллаҕа дии. Онтон бу тустууга киирэргэр да ханнык түгэҥҥэ эн санаабыккыный бу мин манна оттон олоҕум сүрүн чааһын аныыр эбиппин бу хаамай күөгэйэр күннэрбин бу үлэ буоллаҕа дии ити улахан үлэ холобур профессиональный спортка сылдьар киһи буоллаҕыҥ диэн билигин ону бу хаамай күөгэйэр күннэргин бу манна аныыбын бу суолунан барабын туох да буоллаҕына оттон инним хоту барабын диэн санаа ханнык түгэҥҥэ кэлбитэ? Оттон манна миэхэ вариант суох этэ. Мин аҕабын уонна убайбын батыспытым. Манна аҕам буллаана дьарыктанар, аны убайым оччолорго Аммаҕа олорон интернакка эй туохха оскуола үөрэнэ-үөрэнэ били онно же чугастыы стадион турар, онно онно ол тустууга дьарыктанар. Ону били убайым күрэхтэһэрин көрөбүн, кинини кытта залга баран кини дьарыгын көрөбүн, били биир алааска олоробут. Ол барыта биир алааска турар. Ону онно ол дьааран били дьиэҕэ дьарыктаналлар, аҕабын кытта таһырдьа тэлгэһэҕэ дьарыктаналларын өйдүүмүн көрөн олорорбун. Онно мин тусуохпун баҕарабын диэн. Аны улаана аҕам милиция, ону милиция буолабын диэн. Ону тоҕо эрэ тустуу олох ынырыктык дириҥник олох бэйэбин өйдүөхпүттэн ол тустуук буолабын диэн. Ону бу биир туом диэн бэлиэтээн этэрим диэн аҕам миэхэ холобур буора буолар. Уруккуттан олох оҕо сылдьыахпыт. Онно мин санаабар итинэн тобу мин тугу ааспыт олохпор оччо үлүгэр үчүгэй оҥорбутум буолуой бу, бу олохпор маннык үчүгэй төрөппүттэргэ түбэспиппинэн диэн холобура төрөөммүн. Холобура маннык холобур буолаллар. Ийэ быһыытынан маамам олох испэт табахтаабат, ханна да барбат кэлбэт. Оннук маннык те шуба наада туох хапырыстаан артыыстаан хаһан да турбат. Маннык били дьиэ кэргэн быһыытынан маннык буолуохтаах диэн дьиннээх за мужем диэн дыгдаҥнаабат уонна олох ынырык күүс өйөбүл буолар, сүбэ-ама буоларыгар кини барытыгар эмиэ ынырык толковайдык киирэр игин. Ону ханнары аҕам сыыстараакинна кини көннөрөн биэрэр ин диэ курдук. Ити холобура уонна була аҕам. Аҕам була миэхэ олох маннык төрүт холобур. Олоххо эр киһи киэнэ диэн. Аны кини ынырык кыахтаах биэһинчи тиэр диэри биэһинчи саастаах киһи бу уже замминистр үлиһидир киһи били турникка подъем силой илиитигэр спокойно таххааһыны көрдөрөр холобура оҕо отто эдэр сырыттахпына кини илиитигэр иҥ таах стадиону таах эргиэр илиитинэн хааман иҥ били ынырык кыахтаах бэйэтэ физически то били древняя лапы буолан туох буолан онно Ону уонна ынырык интеллектаах эбиитин. Аны английскайдыы оҕо диэхпититтэн там бииртэн сүүрбээ диэри, уоҥҥа диэри немецкэйдии ахсааны, английскайдыы ахсааны, сахалыы ахсааны, нууччалыы ахсааны били бииртэн сүүрбээ диэри сүүрбэттэн төттөрү диye курдук үөрэтэн эгиннээн. Аны тугу эрэ оҕо хаддааран ыйытаҕан кини немецкэйдии свободный билэр. Оннук ол немецкэйдии, английскайдыы иккис тыла кини английскайдыы эмиэ үчүгэйдик билэр. Ону били таах кэпсии сылдьар ону маны. Аны били остроумие өттүнэн били анекдот кэпсээһин, туох кэпсээһин, били коллективка кирдээн миэстэтин ынырыктык араас булуна иһэр. Хадда эрэ маннык ынырык ытыктабыллаах, хадда эрэ маннык авторитетнай, хадда эрэ бэйэтин позициятын булуна иһэр. Сразу коллективка сразу көстөр. Ол холоро оҕо хаддааран били көрөөн хаддах сыһыаннаһалларын киниэхэ. Аны кини били киһи таһынан иин киһиргээн иин буолбакка киниэнэ барыта маннык ынырык четкай, ынырык правильнай уонна справедливай. Үлэһит быһыытынан ынырык эппиэтинэстээх. Күн аайы баран үлэлиир, субуота баскыһынньа буоллун үлэлиир, сарсыарда эрдэ тиийэр, бүтэһик таххар, сотрудниктартан ону ирдиир, хайыыр, уонна бэйэтэ холобур курдук эмиэ сылдьар буолла. Уонна миэхэ итирдик кыах өттүнэн, күүс өттүнэн, аны испэт табахтаабат, төрүт наар били дьиэҕэ тугу кыайда, тугу өлөрдө барытын дьиэҕэ аҕалан, барыта били оҥоро сатыыр. Тоҕо уон төрүт ыарахан сыллар, аны маамам учуутал, папам милиция, оччолорго хамнас вообще суох. Аны эбээм пенсиятыгар олоробут, онно убайым стипендиятыгар, студент стипендиятыгар. Ити Михаил Николаев үчүгэй грамотнай политикатынан пенсия уонна стипендия били тохтобулуох бэриллэр оччолорго. Ону ити онно кыралаан бурдук кэнсиэрбэ хаһан баара баар этэ дии курдук. Ону ити аҕам курдук буолуохпун баҕарабын диэммин төрүт тустуук буолабын диэн дьэ кини хайдах туттарын-хаптарын көрө-көрө үтүктэ сатыыгын диэн чэ тугу эрэ оҥорор. Аны күрэхтэһии кэрдэ кыайар эрэгин чэ улуус киэнэ буоллун туох киэнэ хапсаайга били туста киирэр онно явно кыайабын диир. Холобура. Ну, постоянно дьарыктаммат киһи буолла, үлэһит киһи буолла. Онно ол аҥаардас характерынан, онно ынырык мүлү толковайдык тустар игин хапсаайга, ону бастыыр явно. Ну, үөрэнэ алаан, наар бастыырыгар игин. Ну, маннык буолуохпун баарабын диэн. Ону ол боксаҕа холоро хоруйтарбытыгар төрүт киһини быһа ытаабытым, мырылаччы олох боксер буолбаппын диэн. Ону шортик, шортик футболка уонна кеда бул диэбитим. Боксаа хоруйдум диэн. Хассын барыан тоҕуска диэн. Бүттэ онно онон кэпсэтии бүттэ. Разы кэллэ. Биир киһи кэллэ, биир киһи эттэ хасыныыр уже боксаатын сылдьыбытым. Ону олох тустук буолуохпун Онтон үс сыл курдук дьарыктаммытым. Уонна 11 хааспар алтыс кылааска ыйытар. Боксанан дальше дьарыктаныаххын баараҕан да диэн. Ону тустууга көһөҕүн да тустууга диэн сразу эппитим. Уонна тустууга баран Энкен Семенович Кочкиҥҥа зал барбы ити 17 кварталга киирбитим. Уонна онтон ыла тустан барбытым. Уонна то били 11 кылааһы бүтэрэрбэр ханна киирэбин диэн токкуйга аҕам өттүнэн милицияҕа барарым дуу диэн спорт өттүнэн бэйэм өттүбүнэн барарым дуу диэн токкуйдуун. Ону икки өттүгэр туттарбытым. Сразу докумуоннарбын физкультурнайга уонна юридическайга иккиэннэргэ киирбитим баалынан. Онно олох бүтэһик момеҥҥа ылачча тустабын диэн олох быһаарына ааспытым. Ону аат суолуҥ уонна ис испэр хаддар ону итэҕэл баар этэ оҕо сылдьыахпыттан мин тугу оҥоробун диэн. Ну саамай мөлтөхпүн дьиҥэр. Оҕо сылдьааран буоллун сүүрбэ ааспар диэри 18-пар диэри саамай мөлтөхпүн олох. Бары күрэхтэһии биир-икки куруук. Төрүт тугу да кыайбаппын. Но биирдэ мин ханна эрэ миэстэлэһээн тикки сылга биирдэ диэки курдук. Онно бүттэ. Республиканы биирдэ да бастаабатаам на миэстэ далбатаам. Онно олохтуор итэҕэл били тугу эрэ этэллэр уонна наар били ары элбэхтэ оҥоро сатыыр. Олор тренер этэр уонна отжиманиялаан диир. Он биирдэ оҥоробун. Мин балары барыларын кыайдым диэн ис санаа. Бу аҕалыа диэн. Тугу эрэ мин тугу эрэ оҥоруохтаахпын. Мин аатым суолум бу дойдум үрдүнэн биллиэҕэ, иһин биир мин туспунан дьон хаҥарыаҕа, мин оҥоруохпун наада диэн. Ким да оҥорботаа иһин биир по-любому оҥоруом диэн. Онно оннук били оо диэхпиттэ оннук били дьарыктанабын. Онтон ол оскуола бүтэрэн бу бачча сыл дьарыктанан бараммын хайдах мээнэ бэринээһиэхпиний диэн санаатым уонна ол физкультурнайга киирдим уонна онтон ыла уже маннык дьарыктанан онтон ити университет бүтэрим хаан Иван Николаевичка көһөн кэллим мин профессиональный карьераҕа дьарыктаныахпын баҕарабын результат оҥоруохпун наада Саха Сирин республикатын оччолорго түөттэ биэстэ кыайбытым уонна кинини кытта токкуйда уонна этэбин 120 кило көһүөхпүн наада диэн Ону мин бэйэм ыйааһын 95 игин. Аны ыпыргаммын, уһун буоламмын. Төрүт туох да суох. Ону токкуйдаата онно итэҕэйдэ миэхэ үрдээн. Ону бэйэтэ эмиэ ис баҕатыттан эмиэ улахан ыйааһыҥҥа сахалары ааттатыан баҕарар санаалаах. Төрдүн чаһыл үлэлээн, ол ону ол эти Чукуроп убайдыы быраат Николай Ньургун Чукуроптары, Увар Тимофеев, Евгений Коломеец курдук ити Итинник биллилээх уоттары дьарыктаан били такайан хайыы үлэлии сылдьар урут туркаттан ону онно ол үлэлээн бардыбыт аны ыйааһын да кыра биһиэхэ биир да тренер улахан ыйааһыҥҥа дьарыктаабыт киһи специалист суох дьиҥнээх маннык континент Россия үрдүнэн туох эрэ результаттаах киһи үчүгэй аны биир даҕаны спарринг партнер суох опыттаах спортсмен онно чахчы маннык 100% билэр киһи. Ону ити бастакы кэмҥэр сүрдээҕин ити табаарыһым Увар Тимофеев, ити Коля Чукуроп, Ньургун Чукуроп ити сүрдээн көмөлөспүттэрэ. Туох баар сүбэлэрин, туох баар билиилэрин олох харыстаммакка барытын биэрэн, туора дьарык наада буолла кэлин көмөлөһөн, бииргэ дьарыктанан спарринг курдук. Онтон кини уже бүтэн почти сидэр дьоннор булла. Ону бириэмэ булан миэхэ кэлэн ол көмөлөһөн, Аны туох да результат да туох да суох киһи элбэх киһи саха да иһэригэр элбэх киһи итэҕэйбэт этэ оччолорго. Ити икки тыһыынча аҕыс сыллар. Аны саха киһи хаһан тустуоҕай диэн. Биһиэхэ ким ол хаһан тустубутай диэн. Аны хаччы да үп да буларга сүрдээн ыарахан. Ону дьэ Иван Николаевич ити тренерим ынырыктаах дьэ үлэлээн сордонон били туох да результата суох, перспективата суох 95 ып-ырыган маннык туруйа курдук синньаал албыт киһиэхэ хаччы булан ханна эрэ сборду сбор ыытыахха диэн билигин холоро 10 тыһыынча хоккобой да буларга ыарахан диэ. Кини ол проездка дьэ кимтэн эрэ онно ааттаһар, манна баран 5000 көрдөһөбүт. Мин аймахтарбыттан аҕам билэр табаарыс ханна эрэ 7000 булабыт, ханна эрэ 3,5 тыһыынча булабыт, ханна эрэ 1,5 тыһыынча ылабыт. Дьэ оннук били 100 сиринэн кэрийэ сылдьарын көрдөһөн, ааттаһан, бэйэбит дьонум бэйэтин хаччытын, тренерим бэйэтин хаччытын эбээн игин оннук дьаһайдьабыт. Олох сүрдээх ыарахан. Ону тиийэн онно саамай чэпчэки гостиницаны, саамай олох маннык ыраах гостиницаны булан, ону типа үс мөһөх биэһин, ону дьэ туруорсан көрдөһөн икки мөһөх ыйын оҥоттороҕон игин те проживаниены. Аһыыр аһыыргар эмиэ расчеттугун били төһөнөн экономиҥа оччону өр сылдьаҕын диэн. Ол аны билет туда-обратно роскошь. Ол в один конец. Бүттэ онно төттөрү онно мин этэбин. Мин бардым да олох кэлбэппин. Ытыам, тостуом, хайыам хуоҕа. Миин ыт төһө баара сылдьам диэн. Тугу этэргин барыта оҥоруом диэн. Онно бүттэ ол онтон биир да киниэхэ мин ытаан, тостон турбатаан онно хэттэлии аҕыстыы барабын холобура. Онтон кэлэбин 2 неделя сылдьарым хаана айаал манна биир билиэккэ көмөлөһөх дьон баар буоллулар барах кокка диэн. Онно бара аалабыт холобура. Онно оннук сылга холобура дьиэбэр холбоон биир ыйым сылдьабын. Ону ту сүрдээх ыарахан психологически дьоҥҥуттан ыраах, табаарыстаргыттан ыраах. Ну вот результат оҥоруохтаахпын диэн. Хахалар ааттарын мин манна оҥоруом, онно хахалар тусталлар диэн билиэхтэрэ диэн. Онно ол харыттахпытына элбэх специалист уже Кавказка онно опыттаах улуу спортсменнар, ыарахан ыйааһыҥҥа именно улуу спортсменнар, улуу спортсменнар ииппит улуу тренердэр кэлэн холор эти Анатолий Маргиев диэн баар Джамал Турсултанов диэн биллиилээх улахан осетин тренер. Ол киһи Иван Николаевич олох доҕордор, чугас сыһыннаахтар, төрүт ытыктыыллар бэйэлэрин ону этэр этэр үһү. Ити 2010 сыллаахха. Ону то Ваня, я вот как тебе друг говорю, диир. Вот в тяжелом весе якутов никогда не было и не будет теперь. Чтобы на российском хотя бы уровне, не говоря же международный серьезный турнир, не говоря же чемпионат там Европы или Азии, никогда не будет теперь. Не теряй свое время и здоровье теперь. Лучше эн бу киһи оннугар биир, икки, биэһин бес 60 килэлээх уолаттары ыл, эһиэхэ конкуренция улахан, мировой уровеннаах ол ону ылан дьарыктаа результат кэлиэ диэн, перспективный үчүгэй уолу диэн. Эн тоҕо бу уол да бириэмэтин барыыгын, бэйэн да бириэмэҕин барыыгын диэн. Хаччы үп бөҕө барыыгын, ньиэрбэ бөҕө барыыгын диэн. Хаччы булан хайаан диэн. Ону ону олох олороммун токкуйга түстүм диир эмискэ. Хадда эрэ бу улуу киһи булла. Оны табаарыс быһыытынан сүбэлиир диэн. Үчүгэй баҕатыттан. Ону олох токкуйга эмискэ түһэ түстүм диир. Кырдьык кутту хаха эртин ким да тустубатаа диэн. Хаддах үлэлиибит. Аны биһи туу да билбэппит. Кэлэбит бу киһиттэн сүбэ ылабыт, бу киһиттэн сүбэ ылабыт. Барытын подряд оҥоро диэн. Олох муннук аайы кэлэ-кэлэ иҥнэбит. Оли хараҥаа били маннык на ощупь сылдьар курдук. Ону онно туох диэбит. Вот если когда-нибудь из Якутии кто-нибудь на чемпионате вот континента хотя бы место возьмет, хотя бы третий дир, один раз, чемпионат континента Европы, Азии или международный хороший турнир медаль, то в России, по всей России снега не будет, перестанет идти. До того, блин, невозможно день это. Он истэн кастим диир, онно дальше теманы уларытан баран кэпсэттибит диир. Он, онтон ол хасыныгар миэхэ кэпсиир булла. Оннук кэпсээтэ диэн. Ону онно туох диир. Да, ял, итиччэ невозможно биһи уларытыахтаахпыт диэн. Ону мин бэйэбэр оннук эрэ санаалаахпын, онно төрүт били иккиэн тус-туспа дьоммут. Мин киниэхэ уже улахан киһи, 22-лээх киһи кэлэбин. 22-лэригэр дьон бүтэр тустан, элбэх бырыһыан. Почти 5 бырыһыан 23-кэ түөккэ тустан бүтэллэр. Мин була хаҥа кэлэбин. Дьэ про спорт көлөлиэххэ диэн. Туох да подготовката, то аарыма айылҕаттан здоровой киһи эбитим буоллар. Ону физически даҕаны кыаҕым суох, биир характер эрэ баар, онно баҕа баар диэбит курдук. Ону дьэ үлэлээтибит уонна бу 5 сыл ааһар уонна 6 сылга биһиэхэ копилкабытыгар икки бронзовай медаль, Азия, чемпионат Азии кыһыл көмүс медаль, международный улахан турнирдар медаллара уонна олимпийская путевка путевкалаах олоробут. Уонна уже аан дойду лидердарын, олимпийскай чемпионнарын, призердарын, аан дойду чемпионатын кыайыылаахтарын, призердарын кыайтылаан, эгиннээн уже ааппыт суолбут уже борцовскай элитаҕа супер тяжелом весе билиннэ. Онно онно ол ыҥырбыт арай эмиэ сборга сылдьыбыт Осетия ону ол Маргиев кэлэн баран ыҥырбыт киэһэ баран рестораҥҥа ыҥырабын диэн. Ону табаарыстар буолан олорбуттар, ону биллиилээх спортсменнар олороллор хас да киһи. Онно этэр үһү Я вот сказал несколько лет назад, эмискэ бэйэтэ туран санаан кэллэ. Я вот несколько раз сказал вот такие слова диэн. И Ваня, Иван, я забираю свои слова обратно диэн. Вы сделали что-то невероятное диэн. Он илии тутуспуттар. Ону кэлэн дьэ астына-астына кэпсиир. Дьэ итииддик ити улуу дьоннор оннооҕор специалистар кини курдук көрүүтэ вообще ынырык улуу дьоннор булла диэн. Профессор свое дело булла. Он итииддик улуу дьоннор оннооҕор 100% маннык диэн бараннар уларыталлар эбит дьон баҕатынан диэн. Онон төрүт сүрдээҕин бэринимиэхпитин наада, үлэлиэхпитин наада диэн. Дьэ оннук ити холобура тустуу диэн сүрдээх ыарахан көрүҥ. Уонна аан дойдуга саамай өттө бу туох буолуо саамай низкооплачиваемый. Энергозатратата эн киһи киһини кытта киссээн. Аны вольная борьба буолан эн маннык били туттарын-хаптарын ынырык элбэх спектр действий били ынырык улахан. Тугу баарын оҥоруоххун сөп диэн. Вольная. Төһө баары фантазияң киирэрин. Ол иһин эн любой момеҥҥа көмүскэнэр да буолуохтааххын, любой туохха атаакалыыр да буолуохтааххын. Уонна тыыннаах киһини кытта дьарыктана сылдьар киһини бэйэҥ ыйааһыннаах киһини кытта харах-харахха күүс-күүскэ киирсэҕин. Холобура, мускуйааһын. Он ону күҥҥэ хаста киирсии холобура. Ону оннук ол тулуйаргар эн дьарыгын өссө ыарахан. Отто травмата вообще олох постоянно травма буллаа. Ынырык ыарахан, тем более ыарахан ыйааһыҥҥа олох ломовой күүс сүрдээх улахан инерцията. Ону бу били элбэхтэ киһи тостуон баҕарар. Ынырык ыарахан, чэ хайыырым ду диэн. Онтон туккуйдуум бу билигин бэриннэхпинэ олоҕум тухары бэринэһэ диэм диэн. Хайдах маннык хаҥылаан иһээрин быраҕаа иһэххэ сөбүй? Мин ситиһии оҥордохпун уонна дьэ билигин тохтуохпун сөп, киһи кыбыстара суох буолла диэн диэтэхпинэ биирдэ эрэ тохтуоҕум диэн. Онно оннук били травма бөҕө ылабыт, тохтуубут. Онто эмиэ дьон барыта хапсына иһэр, травмаланныгыт тем более диэн. Ону Иван Николаевич төрүт бу төрүт мин туоҕум курдук, ледоколум курдук. Төрүт кыракый кораблик иннигэр маннык муус окко-окко барар ди. Уонна кэнниттэ улахан ити хараал бар. Оннук курдук кини олох били миигин таһаараары возможность биэрээри олохпор бу мин баҕа санаабын толороору дьэ ынырыктык үлэлээтибит. Уонна дьи кини бу карьератыгар бастакытын тренерскэй карьератыгар булан-булан саамай тохтодааннаах ох киһи кэлэн иккиэн законно тиийэн Олимпийскай городокка хаамытабыт. Ону хаама сылдьан этэр оо наһаа да үчүгэйбит маннык эбит бу Олимпиада диэн иһигэр сылдьабын дьэ диэн. Ону улуу спортсмен бөҕө сылдьар. Мы с ними на равных, биһи эмиэ участниктарбыт диэн. На равных, на законных основаниях. Төһө үчүгэй диэн. Уонна булан-булан 120 киилэҕэ саамай ыарахан ыйааһыҥҥа иитиллээччи маҕалла бу поездканы диэн. Ону холоро оннук били киһи буоллаҕына ону оннугу истэҕин онтон дьиэҕэр кэлээн медаль аҕаллаххына ону маама төһө үөрэрин көрөҕүн папа медаль кэтэ кэтэлэр дьэ астыныы бөҕө ону дьэ хаамай киһи маннык били астынара диэн ити киһи онтон бу биир дойдулаахтарын биллэхтэринэ ким эрэ суруйар ханна эрэ ким эрэ таһырдьа биллэҕинэ эҕэрдэлиир ону саамай улахана диэн бу чугас дьонум үөрэллэрэ миэхэ холобура бу кинилэр миигинэн киэҥ тутталлара мин сөпкө баран иһэбин диэн ону бу Тустуу диэн мин санаабар ол аата билигин санаатахпына мин талбатахпын быһалаах, тустуу мин талбыт быһалаах. Ону бу 120 киилээх холобура мин иннибинэ кимиэхэ да табыллыбатах булаайа. Тоҕо эрэ ону ол аата наһаа боростуой оһох буолуо дии. Ол илигин отто бу 120 киилээх ула бүгүҥҥү күҥҥэ хахалар билигин бу олимпийскай чемпион, чемпион мира ити Гино Петрешвили диэн, Таха Гуль диэн, ити Камейл Гасими диэн олимпийскай чемпион Иране син. Лазарев Аял Саха диэн бары билэллэр холобура. Лично билсэбин, хорохтор лично кайтылаабытым холобура. Бу Саха Лазарев Аял ыарахан ыйааһыҥҥа тустуук диэн холобура үчүгэйдик билэллэр. Ини уонна инник холоро кимиэхэ эрэ тас дьоҥҥо эн хахаларын ханна сылдьаараннар эн хаха сириттэн сылдьабыт диэн а биһи билэбит айаалы билэбит диэн эттэхтэринэ уу ынырык астык этэ истэргэ ин диэн уу киһиттэн ин диэн ону холоро ону ин истэргэ били сыыһа суолу үктэммэтэх эбиппин диэн ону холоро бу бүгүҥҥү күҥҥэ сүрдээх ыарахан улахан үлэ оҥоһуллубутун кэнниттэн бу бу травма ин кэнниттэн 4 сыл перерывтаан улахан травма кэнниттэн ити төннөн бараммын ситэ тугур оҥорботум диэн ити сыл аҥаарын иһигэр бу алты күрэхтэһэн 5 медали ылан то хахам һиригэр дойдубар аҕалан бу дьомнум минниэр ууран төрүт сыыһа оһоохтук талбыппын. Холоро улахан перерыв кэнниттэн любой киһи калияттан таххар булла. Мин булааны сразу кире аллаан ди. Ол иһин отто бүгүҥҥү күҥҥэ киһи баҕатынан сүрдээҕин тугу баарар ситиһиэн сөп эбит онно туох диэн били караван идет собаки лают ким баар туу баар саҥарыан сөп главное эн бэйэн баҕарыаххын наада уонна главное бэйэн итэҕэйиэххин наада отто итэҕэйдэххинэ уонна таптаатаххына эн 100% онно төбөҕүн кытта киирээн оннук үлэлээбит киһи хим биир тугу эрэ ситиһэр Ону 5 бырыһыан, 70 бырыһыан уга хартаххына, маннык для галочки хайыртаххына, онно, онно онтон тугу эрэ кэтэһэр взамен, ну, туох курдук була. Эн 4 миллион 4 миллионнаах Land Cruiser ылаары сылдьарын, мин икки аҥаары биэрим, миэхэ биэрин диэбэккин буоллаа. Кими ким да наадыйа эн биэриэххин наада буолла. Оннук курдук били 100 бырыһыанан, но манна хаччынан буолбатах. Эн манна доруобуйаҕын биэриэххин наада, эн манна бириэмэҕин биэриэххин наада, ньиэрбэҕин биэриэххин наада, эдэр сааскын биэриэххин наада. Мин холоро бу карьерам тухары папам икки юбилейыгар, мамам юбилейыгар, убайым свадьбатыгар, балтым свадьбатыгар барытын сборга сылдьан күрэхтэһэ сылдьан көрсүбүтүм. Холоро уһуох этим. Аны дьоммун кытта ыһылга биирдэ ол биир ый кэриҥэ эрэ көрсөбүн маннык утары. Сборга сылдьан неделя неделя биирдиккитэ звоннаһаннаар дьарык буолан, режим буолан, бириэмэ тус-туспа буолан. Аны дьонум бу холобура мин 2008 сыл таһаҥалыахпыттан ыла бу активно 16 сылга диэри это холобура почти уонча сыл дьонум харахпар көрдөрөн туран кырдьыбыттар холобура 8 сыл. Ити ровно тибиэһиннэриттэн алта уоннара диэри. Ону бу көрдөрөн туран тиийэн кэлээн морщина баар эбиллибит, тиийэн кэлээн маҕан баттах эбиллибит деген. Ону онну билэҕин де бириэмэ хаддах курдук ынырык элбэх маннык эн сыана төлөөбүт эбиккин диэн. Сүгүн дьоммун кытта кэпсэпэтэхпин, уон почти уонча сылы бүгүн көрсүбэтэхпин, тугу көмөлөһүөххүн эн хуоххун. Ону то бу таҥара сүрдээҕин миэхэ көмөлөстө диэхпин баран бу Дьиэм кэргэним бу ийэм, аҕам, биир төрөөбүт убай, убайдаах балтым уонна бу карьерабар биир үчүгэй тренертэн биир үчүгэй тренергэ түбэһэммин, бу Иван Николаевичка түбэһэммин сүрдээх улахан үлэни уонна билигин туох да иннибитигэр маннык сырай көссө олорон туох да претензиябыт суох. Олох 100% биэрдибит уонна биэрбиппит биһиэхэ кэллэ диэн. Биһиги туох да кыбыстарбыт суох диэн. Бүгүҥҥү күҥҥэ любой сборнайга киирдэхпитинэ биһигини билэллэр холобура. Ол илигин бу тустуу дьиннээхтии били санаатахпына били туох курдук ити самурайдарга меч выбирает воина дииллэр диэн баар холобура хаһан ааҕарбар ону холобура оннук курдук тустуу миигин талбыт баһаах. Ол иһин бэйэбин өйдөхпүттэн тустуук диэн бүттэ. Олоххор ол арылыы сылдьар буоллаҕа дии мен Ото бу эйиэхэ диэххэ да, эйиэхэ тренер диэн кими бу спортсмеҥҥа уопсайынан? Манна буоллаҕына бу туох дииллэр дии тренер аҕа даҕаны, убай даҕаны, табаарыс даҕаны диэн. Итиннэ буоллаҕына наһаа оннукка сөбүлэспэппин. Тоҕо манна син биир туох курдук хас биирдии киһиэхэ своя роль. Манна папа диэн папа биһи кинини кытта туспа маннык сыһыаннаахпыт уонна субординациябыт эммит тренери кытта эмиэ маннык туох планки иһин биир бааллар аһары маннык табаарыс курдук олох маннык таптайан сылдьыбаккын но ону кытта иһин биир маннык чугас эн проблемалаах буоллаххына киниэхэ кэпсиигин кини проблемалаах буоллаҕа сүбэ-ама эн быһыытынан тоойоххо Хин биир эн спортсмен диэн киһи буолла, боростуой киһи. Спортсмен туспа ханна эрэ онно алааска төрөөбөттөр буолла спортсмен диэн бараннар. Онно боростуой обычный киһи просто ынырык ыарахан көрүҥү талар спортсмен диэн. Ону били осознанно. Онно ол обычный киһилии ресурсалаах киһи ынырык ыарахан маннык деланан дьарыктанар. Уонна энно эн туох эрэ переживаниялаах буоллаххына онтукан естественно сразу биллэр буолла. Үлэҕэ тутуур настроение хоп буолайан простой үлэҕэ даже биллэр бутта. Манна тем более ол илин туох эрэ баар буоллаҕына холоро оннук. Ону кини туох диэххэ сөбүй? Били туох курдук Чэ, наставник курдук. Олох табаарыс диэн этэр кыах онно субординация маннык били кини аҕа киһи, кини учуутал, кини туох ону уонна кини тренер диэн ити уже хадда эрэ бэйэтэ туспа маннык тренер диэн учуутал диэн биир тренер диэн вообще кини быраас да менеджер да психолог даҕаны массажист даҕаны тренер даҕаны ынырык элбэх качество баар буолуохтаах ону холоро итинник кини маннык били чэ дядя курдук били родной дядя курдук чугаскын но своя субординация маннык родной дядя учуутал онну маннык чэ һин чугас табаарыс курдук маннык олор биһиэхэ олин сыһыаммыт төрүт сылаас төрүт чугас уонна маннык но при этом бэйэбит субординациялаахпыт четко каждый свою роль билэр. Ким туохха эппиэттиирин тугунарын де. Отто бу элбэх киһи интэриэһиргиирэ буолуо де. Бу маннык улахан күрэхтэргэ сылдьар киһи дии. Бу буолаары турар, бу киирээри туран киһи туох иэйиигэ ылларарый? Уонна итин ити кэмҥэ эн ханна бааргыный холобур? Да ити самый ыарахан спортка отто ити кэлэр. Ону бу өссө этиэм бу улахан ити барыыбытыгар кэлиибитигэр бу Семен Максимович Березин региональная страховая компания стерх диэн уонна ити коллектива өйөөбүттэрэ. Холобура ити поддержката суох то ынырык увереннай суох. Онно то Лазарев Аял диэн аат тыһыа да суох хаһан даҕаны. Тоҕо саҥалыырбытыгар сразу бараккастаммыттара. Ким даҕаны туох да биэрбэт. Ону онтон-мантан те буллахпытына эрэ уонна кинини булан, кини эмиэ хахалары ыарахан ыйааһыҥҥа тоҕо туһуннарбаппытый, тоҕо суохтарый диэн. Кыра ыйааһыҥҥа аан дойдуга баарбыт, улахан ыйааһыҥҥа тоҕо суохпутуй диэн вопрос бэриммит киһибит. Бэйэтэ здоровой, маннык үчүгэй, аны паапата улахан тустуук деген. Ону туох кинини кытта тиксэн ыллыбыт уонна кинини де отдыхайын бастакы где-то 5 сылбын 4 сылбын вообще туох баар проблемабын финансово бэйэтин хаччытыттан буоллун ханна эрэ көмөлөһөн ханна эрэ көрдөһөн дьэ олох ынырыктык өйөөбүтэ уонна коллектива төрүт ыныр кэллэхпинэ де коллектив барыта кэлэн де дорооболоһон ыйыталаһан үөрэн-көтөн бары олох Маннык ис-истэриттэн үөрэллэрэ ынырыктык биллэр. Олох коллектив табаарыһа курдук сылдьаҥ. Онон ынырыктык көмөлөспүт. Ол кини көмөлө кини эрэ көмөлөспүт буолан билигин мин баар. Онно результат хаҥаммытын онно уже чэһими көрдөһөргө ин уже чэпчээбитэ. Ону бастакы ыһылларбын результаты оһо дэр кэммэр кини ынырыктык көмөлөспүтэ холобура. Ол билигин эн быдан уверенно сылдьаҥ. Отто ити күрэхтэһии өттүттэн эттэххэ киһи итиннэ Итинтэн сүрдээн сылайар. Уонна сүрдээн ыллаттараҕан. Икки өттүнэн. Били сылайарын диэн бу холобур күрэхтэһии, улахан күрэхтэһии. Азия чемпионата холобура, континент чемпионата. Ити чемпионат Европа ыытыллар, ону чемпионат Азии ыытыллар. Икки континент. Бу мин Азия холор бэлэмнэһэр диэн. Уонна эн билэҕин онно ким-ким баарын, үчүгэйдэрин. Казах, иранец, индус, индия курдук, монгол, китаец. Уонна хайдах курдук физически мощнайдарын, хайдах тусталларын барытын билэн, онно ол били тиийэн кинилэри кытта ныһыйсарга, кинилэри ону тулуйан, онно бэйэн өссө ордук ылаарыгын били дьарыктанар буолгуннаар, онтукайгын били эргитэ Онтон дьэ бу күнэ кэлэр, Уонна эн бу разминочный күн, бу эн бүгүн кэллин, залга киирдин, бу разминочный зал, онно онно холоро уже күрэхтэһии буола турар зал. Онно дьэ бу соперниктарын бара сылдьаллар. Онно дьэ өйдүүгүн бүттэ, бу бүттэ хаҥаланна диэн. Онтон дьэ хаҥаланар те биир чаас хаалла диэн, 10 пара, онтон 5 пара хаалла, үс пара хаалла. Биир паранан киирэбит диэн. Онно били олох чугун бүттэ уже, онно уже пара туста сылдьан тураҕан, триколаах уже. Онно ынырык элбэх токку киирэр. Төрүт били ити күрэхтэһии диэн бу олохтооҕу модель только ынырык сжатый бириэмэ иһигэр. Били ханна эрэ проблема, ханна эрэ сомнение үөскүүр дии олох тухары. Онно барыта ынырык кылгас кэм иһигэр кэлэр. Онно олох туох баар оптом. Ону дьэ ынырык дьэ онно сомнение бээ киирэр. Хадда эрэ үчүгүйдүк утуйбатым быһалаах бэлэмим уох тугум эрэ ыалдьар оннук маннык дьэ араас тукку киирэ сатыыр. Ону буллаҕына киһи билиги туоҕун булунар ити эппитим курдук или хахалы или стержень бар де. Ол онтуката ынырыктык көмөлөһөр. Ону турааран били хахалы туккуйдун эс тугу ол онно берине диэхтаахпын что ли. Хадды оннук ол мин биһи оччум өлтөхпүт что ли. Оннук ол оннук токкуйдугун. Хадды оннук буолуохтаа. Мин билин киисэбин. Бу алта мүнүүтэ кини мин киирэбин буотах бу алта мүнүүтэ. Кини мин алта мүнүүтэбэр киирин. Схватка бириэмэтэ холор алта мүнүүтэ. Бу мин алта мүнүүтэм диэн. Маннык били олох бэйэҕин онно нагоняйдыы туран. Ис илгиттэн таһаарatan. Билигин мин туох баарбын барытын түһэриим киниэхэ диэн. Онно оннук токкуйдут, онно манна киһин бу ыстаҥалыы турар эми соперник. 120 килэ дьарыктана мировой таһымнаах олорго эккириэ турар. Дивантан туруоран аҕалбыт уойбут киһи отах буолла. Ону де онно итиннэ де ити ынырык психология киирсиитэ итиннэ соперниктар ыккардылары психология киирсиитэ хаҥаланар. Или бэйэн бэйэн хада көрөргүттэн, хада туттаргыттан хаптаргыттан. Онно холобура Ити Кубок мира тустарбар бастыы курукка бу киирдим уонна иранец бэйэтэ омугунан Канадаттан тустар. Олимпийскай путевкалаах, титуллаах киһи. Ону киирдим уонна бастыы же үс мүнүүтэлии маннык тустуу, оттутуор тут секунда сынньалаҥ. Ону үс мүнүүтэ иһигэр алта баалы биэрээстим. Ол аата буллааны 10-0 буллааны чисто технически сразу хотторум. Аны биир 10 икки баллы биэрэр. Иккитэ туур оҥордо дааны кини мин уже сразу таһара. Аны 30 секунда таҕыстым, ынырык сылайдым холобура. Олох туох баар илиим анык тарбахпа хатаан тукуруппаппын. Манна барыта күүрэ аалла, олох барыта атикайда аалла. Ынырык күүрдэ, ынырык ыарыылаах маннык тукурутуоххун. Тыынарга ынырык ыарыхан. Онно дьэ тукку бää киирдэ. Так-то түөрт сыл перерывтаатым. Бу киһи дьарыктана эрдэр киһи буоллаҕай. Мин травма кэнниттэн Те, в принципе, хоттордухха да наһаа кыһыыта суох. Чэ, оннук токкуйда киирем. Ли сылайыы кэмигэр. Аны гипоксия, кислород аҕыйах. Оннук токкуй киирэ сатыыр. Оны эмискэ оны ылан тохтотаа. Хаддах оннук оччо мөлтөхпүн что ли. Билин киирэн баран ол хоттор хаалабын что ли. Бастыгы же курукка ханнык эрэ омугурун эрэһин үчүгэйин эрэһин Эс хадда оннук буолуохтаа диэн. Билин киирсем туох баарбын биэрэбин диэн бар. Киирэн баран түһэн бардым. Ис испитте улаханнырык сылаа үрдүнэн таһаара хатаатым. Онно эмискэ таххан барда бэйэтэ. Онно онно киһим арай көрбүтүм сылайан барда. Уже киһим тэмтээкэйдээн барда, онтон дьэ уже мин кыайталаан, онно в итоге кыайан таҕыстым. Ону холобура оннук курдук били психологически киһи ынырыктык Уонна ол схватка, оннук ону эн була күрэхтиһиигэр 4-5 схватка оҥорон холобура. Ол 4-5 оннук ынырыктаах били нагрузка миигэр психология. Онно де бэйэм бэҕэн кытта киирсии. Ону бэйэм бэҕэр маннык ис туругун суох буоллаҕына сүрдээх ыарахан. Киһи ол туохха ыллаттара били ынырыктаах улахан долгун кэлэн саайарын курдук. Ону маннык үчүгэй турар, маннык туора стержень суох буоллаҕына таах маннык Хэниэл туох баа хэниэ дьоҥҥо ынырык аарыма доруобай, ынырык кыахтаах оҕо курдук буолааллар. Төрүт. Вообще тугу да сатаан оҥорбот, охто садьар буолааллар. Ону онно дьэ били бэйэҕин булуҥҥун эн маннык хомунаҥҥын хаддах да манна бириммэппин, мин маннаар быдан үчүгэйбин диэн туох да диэн мин олох тостуоппун диэн маннык олох били бэйэҕин булунаҥҥын мин кыайабын хайдаҕын да иһин мин кыайабын диэн били кииристэххинэ эн онтугайгын ылан бараҥҥын ол ити долгуну ол мандрааһа адреналинынан күүс оҥостоҕун онно олох ис искиттэн таххан барар олох маннык дырылаан олох туоҕун этин иһинин барыта маннык хайаан барар ону итиннэ били киһи бэйэтин бирибиккэлэнэрэ диэн дьэ дьиннээх ис искиттэн бэйэҕин бирибиккэлигин итирдиккэ эн ким эбиккиний диэн дьиннээхтии уонна онтука ону ааспыт киһи ону кыыммыт киһи уже ону онно ыллыттара аһаананы өр онтукан хох буллаҕына мин 4 сыл перерывтаабытым не то бүттүм дии санаабытым травма оннук маннык онтон онтукам тиийбэт төрүт олох ханна эрэ маннык наһаа үчүгэй этэ диэн долгуйаҕаан ону кытта токкуй бээ ааһаар токкуй бээ токкуйдугун хайыгын бэйэҥ кытта киирсэҕин боростуой олоххо онтукан суох ол ыараханын өйдөөбөккүн. Онтон була аны ол буоллаҕына ол эн ынырыктык күрэхтии гына туох баар сэниэн барыта ыраалаҕан дэлби били переживаниеттан дэлби утуйбат буолаалаан хаста хонук били бэҕэттэн да хаалаан ылах. Ону киһи маннык туох курдук кыһайдар булаалар. Транс курдук киирэ ала. Били йоктар киирэллэрин курдук. Хаддар били ынырык шаткое состояние ханнар онно киирэ ала. Онну кэлэн хороҕор ынырык боростуой ким эрэ кэлэн тугура хаҥара истээнэ кэлиаттан таһара сөп холобура. Ол ити сиидик кэмҥэ спортсмеҥҥа мээнэ 2-3 күн хаалбытын кэннэ лучше бэйэтэ бэйэтин кытта сылдьар ордук. Маннык бэйэтин булунан, хомунан, кинини лишний раз мээнэ-мээнэ ол бу тылынан иинэн хайаҕат гын түҥ-тэҥ таһаарбаккын. Оттон маннык биллэн турар бу спортсмен киһиэхэ үөрүүнү, ситиһиини кытта хотторуу хомолтото эмиэ баар буоллаҕа дии. Бу маннык турукка киирэн хаалан баран туох дии маннык дьон даҕаны хаҥата-иҥэтэ, холобур, бүгүн эн бүгүн эн акка сылдьаҕын, хассын түҥнэстэр күнүҥ буолар буоллаҕа дии, ону сүрдээх түргэнник киһи чарааһан хаалар буоллаҕа дии. Ити кэнниттэн хантан күүс-күдэх, сэниэ ылаҥҥын бу төттөрү күөрэйэн таххарҕыный? Итэҕэйэр, аттыгар итэҕэйэр дьон баар буоллаҕына чэпчэки. Бастатан туран бэйэҕиттэн барыта тутулуктаах, эн ханна ылынаргыттан. Эн кыайдаххына эйиин билэр, эйигин эҕэрдэлиир, эйиин кытта кэпсэтэ сатыыр киһи кэлбэ аалар, көрдөрөн туран. Хоттордун даҕаны уже көрө-көрө көрбөтөө буолар, билэр да дьон ону оннук булаалахтарын сөп холобура. Ону ити киһи били эмиэ олоххо курдук. Кэлэн туора ыарахан охсор эйигин, кэлиаттан таһаарыах курдук. Онно онно хомунуоххун наада. Ону ол ону бу куһааны буолбуту киһи эргитэ-эргитэ сырыттаҕына эн онтон таххыбаккаан ол биир миэстэҕэ турар курдук буолаала. Били тоҕо маннык буолла дии-дии ол любой спорт да буоллун, олоххор да буоллун, дьэ оннук, дьэ оннук, маннык эбитэ буоллар ин дии. Эргитэ сырыттаххына эн биир биир миэстэҕэ турар курдуккун. Эн буолла да буолла, бу ааста мантан эн түмүк оҥостуохтааххын сөптөөх. Уонна бу бүгүҥҥү күн, хаҥы күн, мин бу хаҥы күнү атыннык оҥостобун диэн, атыннык туттабын диэн, туһалаахтык оҥоробун. Бу мантан түмүк оҥостоммун илдьэ бараҕын. Уонна уже хассыҥҥыга көрүөхтээххин. Бэһээҥҥи күн уже бүттэ, сүттэ, өллө, ааста диэн. Ону били олоххо эмиэ оннук. Эн элбэх киһиэхэ холобура туохха эрэ улахан буоллун, кыра буоллун оҕустар ону били дэлби нервнэйдээ аалаллар, онтукаларын хас да күнү күнү быһа, ыйы быһа ким эрэ сылы быһа ол обиды курдук таһаардар, онтуката улаата турар. Били ыарыы курдук, куһаан санаа. Ыарыы курдук эйин сии турар, сэниэҕин, токкуйгун барытын улааһар, олох били ис-искиттэн сытыйан барар курдук буолаан, били вирус курдук. Ол илигин били отто онну буллааны ыллын бырахтын даҕаны түмүк түмүгүн эрэ ылыахтааххын этинтэн онно бүттэ. Онно били сөптөөх түмүгү ыллын, оҥоһуннун онно дальше бараргар эн уже чэпчии түһээн. Ону буллаҕына ити ситиһиини кытта холоро эйиин билэллэрэ, истэллэрэ элбиир, хайыыр. Итиннэ эмиэ били ким эрэ бэйэтин билиннэн кээһэр, ким эрэ санаата уларыйар, токкуйа уларыйар. Онно миэхэ бу иитиим көмөлөһөр. Онно бу хаһан баарар бу папам да этэр, мамам да этээччи. Самое то туоҕа диэн киһи киһи быһыытынан буолуохтаах диэн. Эн онтукайгын уларытыахтааххын, туох да буоллун диэн. Ол бу биллии былаас хаччы кэллэ барда. Бүгүн кэлиэн сөп, хассын барыан сөп. Эйигиттэн буллаҕына бу олоххо туох хаалыаҕа диэн. Эн эн тугу оҥорбутун, тугу туккудаабытын, туохха ситиспитин эрэ хаалыаҕа диэн. Ону киһи быһыытынан уонна бу сыһыанын эрэ хаалыаҕа диэн. Ону холобура ити өттүнэн миэхэ сүрдээх онно көмөлөһөр диэн бу дьонум мин тула били хотторуу буоллаҕына дьонум олох төрүт били арбаан аймаан маннык онно бардыбыт маны үлэлиэххэ манна хайыахха көссүөххэ маннык били онно чугас доҕотторум олох итэҕэйэр доҕотторум уонна бу тренерим олох били сороҕор ынырыктык били хомолто эн карьерам булла бу уже карьера аны ынырык кылгас спортивный карьера уонна эн ынырыктык хомойоҕун маннык кытта эн олоххун тухары олороххун наада курдук буолар бу просто маннык туораттан көрө олорооһун буолбатах буолла а кайда кайда хотордо хотордо бу уже бэйэн туспа бэйэн олоххор охкуу курдук буолар. Ону холор ол аайы ылына харыттахха төрүт киһи төрүт аллараа түһэр, буорайар диир курдук. Өссө хотторо туруоххун, өссө барыта табыллыбат буолан барыан сөп. Ону тренербунаан эн бэйэбитин диэн ол өттүгэр холобур күрэхтэһии кэнниттэн хасыныар киэһэни уже кэпсэппэппит. Или хэнии да ханаа да суох. Онно хасыныар завтракка көрсөн баран атмосфера оннук ыарахан соҕус. Уонна эмискэ или мин, или тренерим чэ, айал, хаҥа күн үүннэ, хаҥа олох саҥаланна диэн. Түмүгү оҥостон баран үллүйүп була диэн, үллүөххэ диэн. Уонна төрүт ол тосто диэхпит. Тостон баран оннук хайаатахха туох аанньа үчүгэй буолуой диэн. Онно били сырыы ити тренербиттэн элбэҕи үөрэнним, дьоммуттан элбэҕи ити үөрэммитим. Или соҕуруу сирдэ элбэх улуу тустууктартан ону-маны үөрэнэн спортсменнартан, дьонтон. Ону ити саамай ити улахана диэн куһаҕаҥҥа иддэ димэххэ наада били оҕустарымыахха наада. Били буолла даҕаны Ты хайдах гыныаххын, ол аата олоххор оннук кэлиэхтээх этэ диэн. Эн маны кытта кыаныахтааххын, онно маны тулуйан бараҥҥын кэмин ааста даҕаны хаалларыахтааххын диэн. Ону холоро бу олоххо онто араас буолар. Холоро бу ийэбин сүтэрбитим, ким эрэ одноклассниктарым или чугас табаарыстарым туора буолбуттара. Ону сүрдээх ыараханнык охсор олох киһини. Олох кэтэспэтэх тэн оккуон сөп олоххо. Ону то бу ол аата олоҕун маннык буолуохтаах диэн. Аны били биир кэмҥэ хаддара тостаалаххын бараан хайыаххын онтон була туккуйдуун бу маннык билиин кэлэн бу тостон хаалаары мин төрөөбүтүм да бу иитиини ылбытым да бачча ону-маны оҥордум ситистим да дьарык бөтүн үлэ бөтүн оҥордум да диэн билиин кэлэн тостон хаалаары что ли диэн или туора ыарахан кэллэҕинэ олох маннык ыытаа баардаххына Мин маамам уонна паапам миэхэ итиччэ элбэх иитиигэ биэрбит күүстэрин мин билигин кэлэн мүччү ытаан мантан халтаан тостоор гынабын что ли диэн. Ол билигин билии наар оннук туккудаах туора кэллэ даҕаны э буолла значит буолуохтаа этэ хайдах гыныаххыны дальше олоруохха наада. Бу, бу иһиртэн исходи гыныахха наада. Арай оннук, арай маннык диһиртахха оннук онно же ол туруохха сөп сылы сылынан. Бириэмэм бара турар, ол ньиэрбэҕиттэн халтаан доруобуйан мөлтүү турар игинчэ. Ол илигин били хомолто диэни, хотторуу диэни туора табыллыбатах буллаана. Ону төһө кыалларынан түргэнник анализтаан баран, ууран баран түмүгүн арыалыахха наада. Или олох туора эйигиттэн тутулуга суох буолаабыт буоллаҕына, эн маны буолуохтаан курдук дьэ ол аата маны кыаныахтаах эбиппин диэн. Били туох диэн баар у Бога на каждого свой план диэн. Ол аата таҥара миэхэ маны тулуйаҕын да суох диэн маны биэрдэ диэн. Мин маны ол аата тулуйан көрүөхтээхпин диэн. Онтон туох баар дьэ холобур бу биэриигэ бэлэмнэнэммин мин иһин элбэх биэриини көрдүм бу улахан спортсменнар, олимпийскай чемпионнар, холобур интервьюлары кэпсэтиилэри иһип. Онно буоллаҕына үгүс кинилэргэ маннык ыарахан диэххэ дуу, толкуйдатар дуу, хайдах эрэ маннык олоххо эмискэ маннык эргийэр түгэнигэр да бу холобурча карьера араас тугунан бүтэр буоллаҕа дии. Ким эрэ олох чахчы түмүктээн бүтэрэр, кыраһыабайдык, ким эрэ киэн оттон араас олох моһоллоруттан түмүктэнэр. Ол кэнниттэн олох эмиэ баар буоллаҕа дии. Күннээҕи киһи олоҕо. Ол олоххо киирэр хаамай ыарахан диэн этэллэр эбит. Онно эн билиҥҥи туруккунан туох токкуйдааххыный, туох санаалааххыный, бу кэнниттэн туохха үктэниэм, ханна дьарыктаныам диэҥҥин аныгын. Спорт маннык бу холобур киһиэхэ, эр киһиэхэ баҕас хайаан даҕаны наада диэн саныыбын. Бу буоллаҕына киһи манныкка эн бастатан туран бэйэҥ сүрэҕэлдьээһиҥҥин уонна бу эт-хаан өттүнэн били кыаммаккын кыанарга үөрэнэҕин. Олоро бу бүгүн тураҥҥын баран дьарыктаныаххын наада уонна онно дэлби киирсиэххин наада холоро дьарыкка киһини тыыннаах киһини кытта этиккэ. Ону бу маннык күн аайы тура-тура барарга ону ассыныыр ыаддьаҕаан, ту барыты ыаддьар, сүрэҕэрдиин, сылайаҕан, биир ый, икки ый, биир сыл ааспытын кэннэ сылый иһин биир кэлэр буолла. Хөп да буолаҕан, психологически онно ол үрдүнэн кыаны барыахха наада дии-дии, ол кыаны-кыаны бара тураҕан, бара тураҕан. Онтон онто халтаан хассын эмиэ ыарахан үлэ диэҥҥин сөпкө сатаҕан, сөпкө тураҕан, сөпкө аһыыгын, били аһары аһаабаккын, тугу эрэ маны аһыыгын, ханна эрэ маны аһыыгын диэн били Онтон халтаан били ити барыта аны дьарык бэйэтэ-бэйэтинэн ынырыктаах били психологический самый спорт ыарахан психология. Киһи туох баар мөлтөх качествотынан барытын олох дьэ үчүгэйдик аалан биэрэр. Сүрэҕэлдьээһинтэн халтаан, тостуган санааттан халтаан барытын олох. Туох баар куһаҕан, ханна эрэ маннык изъяннаах буолан, или спорт ону барытын булар. Сразу эккинэн через киирэр. Били этин халайда даҕаны киһи били сразу ону маны туккуйда. Ой тугун аста бу сүүрэн иһэр тугу тугу эрэ буолла хайата аста били онно манна барытыгар астараҕын дии. Ол илигин о онон эккинэн через психологияҕар мэйиигэр киирэр. Ол илигин итиннээн били кииссэргэ үөрэнэҕин. Ону холобур мин бу элбэх киһини билэбин. Спорт бүтэрэн баран сүгүн бэйэлэрин булумматах дьону. Элбэх киһини спорт бүтэрин бэйэм бэйэлэрин булуммут дьону билэбин. Ону бу биир Осетия холобур мин аан бастаан 2010 сылга тиийбитим Осетияны булбуппут. Ону онно уже маннык призер России үчүгэй маннык туруктаах мин була хаҥа кэлэн бурдук хаҥа тугури опыт хомуйа кэлэбин улахан ыйааһын кинилэр уже результаттаах маннык уоттар Уонна ити аҕыйах сыл, алта-сэттэ сыл иһигэр мин кинилэри ситээһэбин результаппынан. Уонна кинилэр оннук ол призер буолан баран оннук же бүтэ аалбыттар холобура. Ону бу билин даҕаны аҕыйах уолу кытта олох үчүгэйдик маннык кэпсэтэбит, билсэбит. Ону Алан Зампаев диэн 120 киилэҕэ Россия призерин буола сылдьыбыта биирдэ. Ол уолу кытта кэпсэтэбит холобура. Ону биир кэмҥэ ыйытабын төһө ахтаҕыный тустууну диэн. Төһө кини буллааны билигин мясной лавкалаах. Онно бастаан бэйэтэ атыыһытын аһаҥалаабыт, онтон чэ барытын билэн баран бэйэтэ уже атыылыы атыыһыттардаах те кыра лавкалаах. Ону кыралаан онон манан хаччы өлөрөр. Ону хайыгын да диибин. Ымсыыраҕан да төттөрү төннүөххүн баҕараҕан да или кэмсинэҕэн да диэн туох токкудааххыный билигин диэн. Бу былырыын холоро кэпсэтэбит ону туох диир Мне вообще жалеть не о чем диир. Ну, было, было. Ну, оннук күлүгэр ситиспэтим. Ну, значит, так суждено диир. Значит, мин итийдик суолуаһахтаатым диир. Значит, это бу... Видишь, эн кэлбитин какой ты был, но у тебя сейчас какие результаты. Вот. Значит, у тебя такая судьба была диир. У меня, значит, своя судьба была диир. Онно туох диир. Но мин тоҕо кэмсиммэппиний диир. Мин туох баарбын олох төбөбүн кытта эппин кытта сүрэхпин дууһабын кытта барытын биэрбитим диир тустууга. Туох баары барытын биэрбитим харыстаммакка эрэ. Ол илигин кыбыстар там ситэ тугур оҥорботум, туох эрэ табыллыбата диир кыам суох диир. Мин туох баарбын биэрбитим, а там уже что было, то было диэн. Но зато билигин ол тустаах дьаараммын ханна эрэ кыратык миэстэлэспиппэр, ханна эрэ через кого-то кими эрэ билсибитим, иннээбитим. Онтон бүтэн бараммын биир сыл курдук кыратык муна сылдьыбытым диир, үлэ булбакка. Онтон аадьы маннык биир табаарыһым, биир табаары кытта билсиһиннэрэн там, а бу толковай, серьезный, оннук дисциплиналаах уол ин диэн били бииргэ дьарыктаммыт хайаабыт киһитэ атын киһини кытта билсиһиннэр. Оны давай эти атыылаа диэн. Те оннук каралаан саҥалаабытым диир. Олора ол мин арай Просто күүлэйдии сылдьыбыт эмэбит ыллар тусунан дьарыктаммакка кинилэр миин хантан билиэхтэр бу серьезный киһи диэн дисциплиналаах киһи диэн диэн. Уонна билигин холобура миэхэ туохтары билин туура хассыарда туран хороо сүрэҕэлдьиибин диир маннык туран тоҕуска тиийэн үлэлиэхпин наада оны хэттээх туру онно ынырык сүрэҕэлдьиибин диир хороҕор ото ханаан кэлэбин онноор дьарыктана турааччым диэн тугу манна ыла просто баран олоруохпун эрэ наада Ну, туран спокойно барабын диир. Онно билигин көмөлөһөр диир холобура. Аны ити дисциплината дьарыга онно ыарахан ааспытын иһин биир олоххо көмөлөһөр диир. Просто ону сөпкө туһаныахха наада диир. Онно һөрөҕөрдьимиэххэ тустуу кэнниттэн спорт кэнниттэн олох баар эн спортка бэриммит энергияҕын ыһыктымыаххын наада. Спорт бүттэ, ол аата ыарахан бүттэ диэбэккээн диэн. Дальше эн маннык бэҕэн хаҥа хайдыыга хаҥа туохха көрүөххүн наада. Ону холобур итирдик эмиэ биир эмиэ табаарыһым баар кини эмиэ онно чэ кыра онон-манан бизнестаах төрүт сбор бөҕөтүнэн сылдьыбыта, дойду бөҕөтүнэн кэрийбитэ, кинини спарринг партнер курдук ынырык элбэх дойду ыҥыра сылдьыбыттара. Ону холобур кини эмиэ оннук же туккуйдаах. Ну киһи туох да онно кини эмиэ почти отутугар диэри дьарыктаммыта. Холобура онно оҕо курдук була албытым диир. Тугу да билбэппин, тугу гынарбын билбэппин. Онтон. Хадар бастаан муну хаспытым диир бастакы салаҥаар. Онтон ылан хомунан бараммын звоннаан бардым, кэпсэтэн бардым, интэриэһиргээн бардым. Онно оннук уже настройкаланама киирбитим кэннэ бэйэтэ уонна каажы барбыта диир. Холобура. Ити курдук отто миэхэ эмиэ спорт диэн спорт бу бачча үлүгэр ыараханы бачча өр хэддибит буоллахпына мин маны хайдах ыһыктынан уонна ол хайда эрэ түһэрэн туура сүтэ муна сылдьыахтаахпыный диэн холобур токкуйдаахпын. Оттон токкуйдар бааллар, но мин хаһан даҕаны үбүлээччим уһуо маннык эрдэ хаҥарары, маннык хахалыы эмэ оҕостук, кыра оҕостук уонна оҥордохпуна лучше онтон кэпсиир ордук. Ону планнар бааллар, онно көстөн иһиэх хайдах буолара. Ону то самый мин туоҕум диэн мин мин төрөппүттэрим, мин семьям, мин вот миигинэн киэҥ туттуохтаахтар. Миигиттэн кыбыстар дуу, саатар дуу, хайда эрэ хомотор дуу буоллахха бу миэхэ хаамай куһаҕан олохпор. Бу мин маамалаах уонна маамалаах паапам миигиттэн кыбыһыннахтарына, хомойдохторуна диэн миэхэ ити баар хаамай куһаҕана диэн. Кинилэр бу киэҥ туттуохтаахтар, кинилэр астаныахтаахтар диэн тугу оҥоро сылдьан, тугу ситиһэҕин диэн сөптөөх суолунан тутуһа сылдьаҕын диэн Бу миэхэ бу холоро олохтооҕу бүгүҥҥү күммэр миэхэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ диэри мин токкуйум оннук. Главное бу ориентирим миэхэ ити. Ийэм, аҕам өйдөөх дьоннор, сөптөөх дьоннор уонна кинилэр үөрэр буоллахтарына мин сөпкө оҥоробун диэн. Кинилэр хомойор буоллахтарына мин сыыһа оҥордум. Для меня эти бар самый приятный. Мин бэйэм олоҕум миэхэ туох бүгүн бүтэр була бүгүн бүтүө. Значит, тут таҥара оннук баҕардаа дии. Миэхэ ол туоҕа суох. Бу самолетунан көтөн иһээрин там туох баар буолан холор. Но именно олоҕум тухары мин тугу оҥоро буоллахпына мин дьонум эрэ миэхэ турар. Бу семьям кэлин кэргэним оҕонум оҕо баар буолуохтарына кинилэр бу миигинэн киэҥ туттуохтар. Психологически муммут дьон на самом деле ынырык элбэх киһибит. Онно ынырык элбэх киһи итэҕэйбэт эбит бэйэтин. Онон дьиҥэр бу мин ынырык боростуой туох да дааннай суох киһи. Ну как-то у меня получилось. Просто один раз я подумал, а почему бы мне этого не сделать? Ким да кыайбатах буола, о, чё мин эмиэ хайдах кыайыахпыный, тем более дааннай суох диэн. Эмиэ маннык туох сомнение баар буолан. Просто надо сказать, а почему бы и нет. Онно оннук били диэн ааҕабын. А почему мне тут? Почему мне тогда первым не стать? Первое место, если так долго вакантно. Ото билигин биһи олохпутугар дьон өйө-санаата уларыйан, кэм кэрдиэхан спорт туох буолла дии. Элбэх киһи дьарыктаныан баҕарар, элбэх киһи оҕотун бу холобур профессиональнай даҕаны спортка биэриэн баҕарар да. Итинник төрөппүттэргэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ туох диэн сүбэ тыл этиэҥ этэй? Холобур, төрөппүттэргэ уонна бу хаҥа тахсаа сылдьар оҕолорго. Бастатан туран спорт диэн ынырык ыарахан. Ону төрөппүт даҕаны төрөппүт оҕотугар или оҕо бэйэтэ холоро өйдүөн наада. Итиннэ Маннык киинэ балтараа чаастаах киинэ көрдүн, барыта кыраһыабай, үчүгэй музыкалаах буолар, онно ситиһии буолар диэн оннук курдук буолбат. Манна туох да музыката суох, эн ынырык хара үлэни олох күүскэ үлэлиэххин наада. Ким баара хаһыма, даже то экзамен туттарарга эн экзамени бескэ туттарыаххын баар буоллаххына, эн биэһин билиэттэн биэһин билиэти үөрэтиэххин наада. Онно буллаан ынырык элбэх энергия барыан наада, токкуй бää барыан наада. Эн чэ үс иин хайда эрэ хайаабыт киһи диир буоллаххына чэ биэһинтэн 35 сөп буолуоҕа диир курдук. Онон холоро ити курдук эн тугу эрэ баҕарар буоллаххына эн ону оччо же сыананы төлүөхтээххин. Ол сыанан була хаччынан буолбатах, ол сыанан эн олохкуттан ылыллар. Төһөнү тулуйар кыахтааххыный, төһөнү биэрэр кыахтааххыный. Ону ол били аны спорт була хаҥалыыргар Туох даҕаны ким даҕаны эйигин маннык кэтэһэн олорбот. Ол иһин саҥалыыргар ынырык ыарахан. Билигин барыта аны биһи аны ыраах баай олоробут, көтүөххэ, барыахха, кэлиэххэ наада. Ол онно хас да сыл тухары оҕон диэн сөп, туох да ситиһиитэ суох диэн сөп. Аны туора ситиһии кэлиэ наконец-то. Оны призовой там оннугар грамота биэриэхтэрэ или призовой оннугар эн ынырык элбэх хаччы 4-5 сыл тухары куппутун кэннэ Травма бөҕө ылыа, оҕон илиитин таһаарыа, атаҕын тоһутуо, позвоночнигын туора туора буолуоҕа өлөрүө, үчүгэйдик токуруйбат көммөт им буолуо дии. Онтукатын аһардам эмиэ төннүө, эмиэ киириэ. Хайа төрөппүт оннугу Онно, естественно, бачча оҕом бу хайаабытын кэннэ кини тугу эрэ биэрэллэр ини диэн. Аны дьэ ситиһэр тугу эрэ кэлэр уонна холоро киниэхэ 30 тыһыынча хаккуой биэриэхтэрэ. Ону отто эн бу 30 тыһыынчаны ыйга барыыгын буолла оҕоор кырата холобура. 4 сыл тухары диэбит курдук. Ону ото доруобуйатын аахпакка. Аны операция арай буоллун. Били операция кырата боростуой операция туори миниска да туох маннык күннээҕи операция 200 тыһыынча холобура. Ону ити ити момеҥҥа иһин биир бэлэм буолуохха наада. Итини иһин биир ыараханын өйдүөххэ наада. Уонна итини кытта 99% спортсмен көрсөр. Ону холобура төрөппүт буоллаҕына то сыала-соруга диэн кини бастаан то билиэн наада оҕо дьиннээхтии тугу күүскүнэн буолбатах киһи оҕо баҕары кини киһи бэйэтэ маннык баҕарар Муну хас да көрүҥҥэ сырытыннарыаххын сөп уонна ханыытын эрэ таллаҕына или аһаҕастык кэпсэтэн тугу баҕарарын. Ону талла бу спорду бу маны ылабын диир була дьэ онно дьэ өйөөн. Уонна биир тоҕо диэн хоттордоҕуна, сылайдаҕына, хайаатаҕына дьэ мөлтөх өттө тугу гынаарытты дьарыктанаан иһин биир хотторооммуттан диэн били наар санаатын көтөҕө сылдьыахха наада. Били наар маннык үчүгэйгэ эн олох үчүгэй буолуоҕун диye. Холор эти Дидикаев Казбек Магометович кини аҕа сыллартан ыла двукратный, трехкратный олимпийский чемпионнар иитэр. Аан дойду чемпионнара где-то 70 киһи. Онно ким эрэ төрт төгүллээх, ким эрэ алта төгүллээх. Ону кини маннык туох диэн ааттыыллар. Тренер, который воспитал спину гладя по головке диэн. Маннык или хайыы сылдьарын. Хаһан да хаһатаабат үөхпэт. Биирдэ да кини миигин ити 2010 сылба кэлбитим уонна где-то ол сыл бүтүүтүнэ кини биһикитини көрөн баран мин тренербин ыҥыран баран кинилэр билсибэттэр, билбэттэр бээ. Кини вообще ынырык улуу. Тренер аан дойду үрдүнэн биир да көрүҥҥэ кини курдук результативный тренер суох. Ону ол кини ыҥыран баран билсиспит тренербин кытта билсиһэн баран бу уолгун миэхэ хааллар или ыыт мин кини эһиэхэ көмөлөһүөм диэн. Эһиги үлэлииргитин, баҕараргытын көрөбүн диир. Ону мин эһиэхэ сүбэлиэм диэн. Ону сүрдээх ынырыктык ылсан үлэлии сатыыгыт. Мин эйиэхэ чисто по-человечески миэхэ туох да хаччы наата суох. Мин воспитанниктарым миэхэ барытын оҥороллор диир. Уже киниэхэ ол 80 сыллартан бүппүт дьоннор уже ким эрэ улахан бизнесмен, ким эрэ депутат, ким туох. Ону кини били мин көмөлөһүөм чисто по-человечески мин ынырык баҕарар дьону көрөбүн диир. Онно эһиэхэ көмөлөһүм. Онно миигин дьарыктыырыгар холор, онно воспитанниктарын дьарыктыырыгар. Ханна эрэ бу контрольный просто схватка онно тустууга хотторон дьарык кэмигэр. Ону хомуйан баран олорон нервниктээни. Аял вообще хорошо боролся диир. Вот там, там вот эти движения же делал, вообще отличные диир. Чего ты сейчас переживаешь? У тебя же Олимпиада жить. Ты же олимпийским чемпионом будешь. Че оннук саҥар. Ты же мир выиграешь. Ну что тебе это? Он то күрэхтэһии ханна эрэ турнирга бараан, хотторон холобура там, үһүс буолаҕын. Я не стал первым деген. А, сколько схваток сделал? Там три деген, четыре. Вообще отлично, идеально диир. Соревновательные четыре схватки полноценные. Это же идеально диир. Что там, ты же Олимпиаду собираешься выиграть, зачем тебе это переживать? Да, это забудь. Ынырык ну, грузкун лаһар маннык. Ону мин ити аҕыйах кинини кытта сылдьаарыбын туох да суох киһи кэлэн ити аҕыйах сыл иһэр результат били кылгас кэм иһэр кини көмөтүнэн в том числе буолла. Мин тренерим уонна ол кинини кини өссө көмөлөһөн били вообще миэхэ ынырык маннык кирилиэспин олох тутан биэрбиттэрэ диэбит курдук таххарга. Ону кини буллаана олох отто антидик 10 сыл иддьаһарыт, 15 сыл иддьаһарыт. Мин холор киниэхэ 4-5 эрэр сыл дьарыктаннаам. Отто оннук 10 сыл оннук истэһэрит. Ону кини иитиллээччилэр оннук били хайыы тураллар. Ынырыктык дыгдайан таххаллар. Көрдөрөн туран. Аны травмаламмыт, бары тренердер кастаммыт, сапсыммыт киһилэрэ олох бу киһи уже тустубат, мөлтөх диэбит киһилэрэ. Кини ылааһар, дьарыктыыр уонна киһилэрэ аан дойду чемпиона, призера булаалар. Олор үс, төрт, биэс сылынан, 10 сылынан. Ону холура ити курдук төрөппүттэр били Кыра маннык тугу эрэ кини үчүгүйдүк дьарыктанным диэтэҕинэ или там тугу эрэ маннык буолла хоттордо наар билии ити өттүгэр талбыт буоллаҕына оҕон эн киниэхэ итини эйигин эйиэхэ ориентир дьонноро саамай чугас таптыыр көрөр дьонноро авторитеттара бу төрөппүттэр төрөппүт эйиэхэ маннык үчүгэй диир буоллаҕына эн кынаттара кынаттанары түһээн кини төттөрү таһаҥара буолахха эн тосто түһээн холоро ити оҕо сааскыттан психология баар киһи хайҕабыл ылаары ынырык элбэҕи оҥоро сатыыр. Холоро оҕо кыра сылдьаарын били кып-кыра оҕо ылан улахан баа шаарынан маннык сотон ыллааны холоро дьоннор о молодец дииллэр де холоро таптыы түһэллэр де хайгыыллар. Кини уже сразу аны тугур оҥорбут киһи диэн. Те баран бэрэски астыы тахтарына кэлэн ону дьэ тугура хайаабыт. Ону хайгыыллар холоро. Тугур уруһуйдаан көрдөрөр наһаа үчүгэй дииллэр. Аат үчүгэй. Баран өссө өссө тугу уруһуйдуурум да диэн. Били аны кынаттанан иһэр. Оннук курдук ити сырыы охсун били төрөппүтүн эппиэтинэһэ ынырык ыарахан. Эн сылы сылынан круглосуточно оҕоон кытта сылдьаан. Уонна онно ол промашка биир момены маннык эттин даҕаны кини тоһутаайахха санаатын биһин бырыһын сотаайахха бидде алҕас били хаҥарааһын. Тугура улахан киһи улахан киһи үлэлээх хамнастаах туур оҥоро сылдьар ньиэбинэ дии сылдьар үлэтигэр туура табыллыбатах. Кэлэн оҕото көр мин там ту үчүгэй баадьарык буолла бу маннык буолла эн там тугу эрэ киллэрдим мин тугу эрэ кыайдым мин тугу эрэ көтөхтүм ээ чэ хыбысымайын диэбит курдук этээһэххэ сөп бүттэ киниэхэ бу оҕо диэн оҕо ынырык ранимай психология ынырык чараас били онно бидде кире алын сөп ону ынырык көр маннык үчүгэй баат идде бидде маннык биир икки маннык туоҕунан оҕустун даҕаны били онтукан шрам курдук хаалаалар. Били көнө маска сүгэнэн охсол курдук. Ону холоро ити өттүгэр били мин ийэм постоянно оннук хайыырда. Кэлэн тугу эрэ хайыгын или ыарахан дьарык кэлэн сылайа аалаам оҕо там ахсыс класс или хотторо аалаан или тугу эрэ хайыгын дьэ молодец иҥин диэн дьэ кытаат иҥин диэн Хин бир чемпион буолуон инди. Оннук тебили нар хайдыр. Оны сир халты хаддар маннык көнө түһэҕин. Отто оҕоҕо буллаана самое главное киһи токкуйуттан барыта тулуктаах диэн. Бу эн ким да хаҥардын, төһө да чугас киһин табаарыһын хаҥардын, табыллыбат, хайаабат, это кини туккуйа. Кини ол аата кини ону кыайбат төбөтүгэр аан бастатан туран. Бу кини кыайбатын кини тылынан таһааран айыха кини олоҕо ол аата, кини токкуйа, кини кыаҕа оннук. Кини ол аата токкуйун күүһэ иннинэн эрэ бүтэр. Кыайбаппын бүттэ диэн, ол аата эн явно кыайбаккын диye курдук. Кими да истимиэххин наада. Эн бэйэн маннык сыал туруордун, бу олоххо мин маннык гынабын диэн. Онно ол онно маннык баран иһиэхтээххин. Ол тухары били бардын даҕаны ынырык ыарахан буолуоҕа. Холобура, таҥара сразу маннык ылла даҕаны биэрэ испэт. Таҥара маннык бэрэбиккэлээн көрөр. Холобура, мин маннык көрөбүн. Таҥара буолар онно бу холобура бу айаал тустуохпун баҕарабын диир. Ону хотторор, хотторор, травма ылар, хотторор, хотторор, травма ылар. Оннук оҕо сылдьыахпыттан ыла, улахан дьоҥҥо диир. Ону чэ бу төһө баҕарар эбиккини бэринэҕин да уһуохту диэн бэрэбиэккэлиир диэбит курдук. Кимиэхэ эрэ арыы түргэнник биэрэр, кимиэхэ эрэ кылгастык биэрэр. Ну, значит, видимо, мин психологиям хайдарыгар оннук наада буолуо стратегия. Сразу кыайынан мин баар көтө аалым этэ, бэринээһим этэ. А, чэпчэки эбит, онно били арааб-арааб барыам. Ону кини маннык чэ молодец, ньоҕойдостун хасарыһыл, чэ давай, чэ-чэ эмэ ханна эрэ кыайыы биэрэр. Өссө көрөр, онтон ханна эрэ эмиэ кыайыы. Эмиэ травма буолар, тиэрэ билин тостоон да уһуохту диэн. Онтон эмиэ ньоҕойдоһоон, хаддьаҕан, тулуйаҕан, онно эмиэ оннук. Оны ынырык элбэх киһи били табыллыбат, кыайбат, мөлтөх, хантан хайыаххыный диэн. Тем более хаҥалыырбар тем более ынырык элбэх киһи этэ. Эч хайдах оннук уу аан дойдуга ыарахан ыйааһыҥҥа вообще ынырыктар буолла, аармалар буолла, бухатыырдар ин диэн дии. Оннук үһүйээн курдук, туору кэпсээн курдук, миф курдук кэпсииллэр олох. Билим буллаан аан дойдуга бүгүҥҥү рейтиҥҥэ Хаха төрдүс миэстэҕэ турар 120 киилэ мировой рейтиҥҥэ среди лидеров. Холобура, Миха уже маннык ынырык элбэх конкурент миигин физически мощный диэн били кыбыс куттаналлар настройканаллар. Ол иһин били нет ничего невозможного диэн тылга 100% маннык дьиннээх эн баҕарыаххын эрэ наада. Эн баҕардаххына, уонна мин маны ылабын диэн, уонна маны таптаан тураммын 100% уурдаххына. Бас самое главное 100% ууруоххун наада. Баҕаҕын, сүрэххин, дууһаҕын оччоҕуна эн 100% төлөөбүт киһиэхэ 100% эн туора товар иһин биир кэлэр. Холобура, эн бастакы миэстэни көрөр буоллаххына минимум үһүс миэстэ кэлиэ холобура. Уонна били ол тухары Хин биир били саҥарааччы баар. Ким эрэ просто уверенная оҕотто саҥарар, ким эрэ уже ордук санаан саҥарар. Ону оччо чэпчэки буоллаҕына то ыл да оҥор. Он оччо барытын билэр, кыайар, оннук кыахтаах, оннук күүстээх, ынырык характердаах буолхан. Ыл оҥор отто көрдөр хайдаҕын холуура. Ону оннук саҥарар дьон хаһан баҕарар, ону били туох диэн улуу дьон суола хаһан баара ыарахан буолар. Ол иһин төһөнөн ыарахан оччонон онтукан үйэҕэ хаалан иһиэҕэ дии. Холобура эн бурдук били максималист буолуохха наада олоххор. Мин ким да оҥорботоон оҥоруохпун сөп диэн. Мин тоҕо мин оҥоруохтаахпын диэн. Ким да оҥорботох буоллаҕына, оо дьэ мин баҕас хантан эрдээх кыайыахпын дии олордоххо Конечно, оннук хайдах кэлиэҕэй? Төһө да ол үлэлээбитэ буолуо. Эн оннук санаалаах үлэлиир буоллаххына 100% бэриммэккин. Маннык бириэмэ эрэ барыаҕын. Отто отто тоҕо мин оҥоруохтаахпын оччоҕуна диир буоллаххына уже эйиэхэ чэпчии түһэр. Ити Конфуция путь тысячу миль начинается с одного шага диэн. Бу холоро мин Аммаҕа диэри айанныырга 180 километр дии Аммаҕа диэри. Ону бу ну 200 километр. Миэхэ бу ровно в километр в километр суолу барытын көрөр наата суох. Хас биирдии поворотун, ямкатын, охсуутун. Миэхэ бу фарам отучча төрдүнчү метрытыгар миэхэ бу рөһөп буолар. Онно мин маннык аадьы бу төрдөн километр тыктарбытынан бу иннибэр билиин эрэ көрөбүн бастакы хардыыны онно маны просто баран эрэ иһэбин Мин билим манна барабын онно иһин биир кэлэн иһиэ диэн. Ону ол суол тухары төрдүн километры тыктаран иһин биир тиийэн кэлээн холобура Аммаҕа тиийэн кэлэбин. Онтон төттөрү кэлээн. Холобура оннук же олоххо. Эн туора сыал маннык туруордум, эн мин иһин биир тиийэбин диэн. Мин явно оҥоробун диэн. Основной примерно билэбин холор Амма тиийэбин диэн төбөбөр баар Амма бу суолунан баар диэн. Суолу бардын көрөппүн бу отут метрини көрөн бастакы. Бүттэ миэхэ бу достаточно диэн. Онно главное уверенно ол баран иһиэххинэ. Ынырык элбэх киһи саҥарыы, ынырык элбэх киһи төһөнөн улахан сыалы туруоран оччонон саҥарааччы өлбиир. Ол аай санаа оҕустара сылдьар, хайыы сылдьар, били бириэмэҕин онно этиһэ сатаан дуу, онно быһаарса сатаан дуу, өйдөтө сатаан дуу, ньиэрбэ күүс эрэ барыыгын. Били хас хайыыр ыт аайы маннык үрэр ыт аайы таас быраҕа сатаатаххына тиийимиэххин да сөп холобур суолгунан баран истэххинэ. Ону просто баран иһиэххинэ. Ол бу үрэр тыаһыыр тыас курдук эрэ истиэххэ наада. Ону холобура любой оҕо ынырык ыарахан кэм кэлиэ, ынырык маннык бэринэрим дөһөп буолуо, миэнэ буолбатах быһылаах диэн. Онно вообще бэринимиэххэ наада. Эн бу биирдэ ыһыл туруордун, маны таптыахха наада. Ыарахан, значит, испытание көрдүк көрүөххэ наада. Значит, бу маны мин тулуйуохпун наада. Раз бу ыарахан, значит, тулуйуохтаахпын. Ол аата тулуйу бу миэхэ үөһэттэн маннык диэн. Мин тулуйан бу бэрэбиэккэ диэн миэхэ диэн. Санаабар, кыахпар, токкуйбар диэн. Онно оннук иһин биир кэлэр. Онтон туох буоллаҕа дии бу кыракый тохтобул буолан ылбытыгар эмиэ ити психология туһунан кэпсэтэн аһардыбытчы киһи уйулҕатын туһунан ону эн бу хаһан маны барытын быыс-арыт булаҥҥын ааҕаҕыный интириэһиргиигиний эбэтэр эйиэхэ куруук ис куткар бу баар этэ да Бу эмиэ бу оҕо сааспар ити воспитание киириэххэ сөп. Онно холобура убайым үөрэнэр, дьарыктанар уонна наар кинигэ ааҕар. Холобура тугу эрэ кинигэттэн ааҕан кэпсиир. Аны маамам тугу эрэ кэпсиир, тугу эрэ эмиэ хайыыр. Били аҕам тугу эрэ эмиэ наар тугу эрэ хаҥаны кругозордор улахан били элбэҕи үөрэтэр, ааҕар үөрэммит буоланнар. Ону ити да улаханнык туһалаабыт буолуохтаах. Онно туран бу дьарыктана сылдьааран били оҕо сылдьыахпыттан тоҕо хотторобунуй диэн тоҕо ким хайдах кыайар буолуохха сөбүй диэн били туохха баарый проблема диэн. Онтон дии били урут ити телефон суох кэмигэр библиотека сылдьаҕаан, студенческай библиотека онтон сылдьар этим, туохха онно туох эрэ статья булаҕан, ханна эрэ сборга сылдьааран эмиэ тур журнал туох баар ол ону ааҕа сатыыгын. Ону били психология эҥинэн кэлбитим. Киһи хотторуута диэн олоххо да буоллун, спортка буоллун психология диэн. Спорт буллаана уменьшенная модель жизни человека диэн ханнараахпытым. Потому что спортивный карьера кылгас, ону туох баар ыарахаттар сразу биир кэм кылгас кэм иһэр Онно кыайдаххынан кыайлаах буолан, хотордоххунан бэринээһэн, оны тостон бараалын. Олоххо эмиэ оннук буолар. Только манна арыы уһун. Ону ити араас психология чемпион, психология человека, философия жизни, оннук араас статья бар. Онтон ити интернет кэлбитин кэннэ телефон, интернеттаах телефон үчүгэй билик киэҥ экраннаах. Онно уже көрөн ааҕан статья маннык уже сборга хатаҕын. То холоро иһин биир хасыр да дьарыкка диэри аһаан бараҥҥын чаас игин баар бириэмэ чүк-чүк аахтын кыратык онтон кэлээн киэһэҥҥи дьарык кэнниттэн эмиэ утуйуоххар диэри 2-3 чаас баар онно эмиэ кыратык ааҕаан Ону бу мин тоҕо ону ааҕабын? Мин тугу оҥоруохпун баҕарабын булла. Мин манна просто дьарыктанааһын это биир эн барыта киһи төбөтүттэн кэлэр. Төһөнөн элбэх информациялааххын, оччонон элбэх эн хоттааххын. Холобура шахмакка курдук. Ынырык элбэх хоттаах эн үс эрэ хардыыны билэр буоллаххына эн үс эрэ варианнааххын барар. Эйиэхэ 15 ото соперниккэр 10 хоттаах буолаана кини уже эйигин явно кээр үс төгүл. Ону ол игин били төһөнөн элбэҕи билэҕин, тустууга эн холор барыта төбөөттөн реакция эйигинин барыта төбөт оҕоттон барар буолла. Төһөнөн төбөн дьарыктаах эмиэ быччын курдук. Төһөнөн төбөн дьарыктаах, төһөнөн мэйиин дьарыктаах, элбэх информацияны тутарга, анализтыырга игин туохта дьарыктаах, оччонон эн токкуйун түргэтиир, эн разнообразный варианы токкуйдуурун элбиир, хайыыр. Ону Ити өттүнэн били психология туһунан ынырык элбэҕи ааҕан-ааҕан били араастаан ити оскуола где-то онус иин кылааһыттан хаҥалаан били билиҥҥээҥҥэ диэри ону интэриэһинэй туора статьяҕа постоянно ону ааҕа сатыын. Ону киһи били психологияттан сүрдээх элбэх тутулуктаах. Холоро тоҕо сэриигэ кыра киһи элбэх холоро немецтэрин өлөртүүллэри тоҕо холобур Холоро оҕолоох чүөчэ оҕолорун көмүскээри икки-үс киһини ыһан кээһиэн сөбүй. Олору хаһан да дьарыктамматах маннык туох. Потому что кинилэргэ били туохтара психологически туох да сомнение суох буолар. Биир туох экстренная ситуация биир суолаһаллаалар. Бүттэ мин маны барытын өлөр туһунан, туох туһунан, туора тактика, мышление чисто маннык биир маны мин маны оҥоробун диэн эрэ. Онно бүттэ, онно сомнение суох буолаалар. Бүттэ. Ол иһин холура оҕотун көмүскээри гынар чүөчээ туох сомнение үскөй. Вообще туох баарынан киирив. Ол иһин кини үс төгүл күүһүрэ түһэр буллаа. Оннук курдук Отту спортка буоллаҕына эн итини искусственно таһаарыаххын наада. Ити ынырык ыарахан холура. Эн искусственно эн бэйэҕин маннык турукка киллэриэххин наада. Холура эн бу кайыха туох да куһааны даже биир да тыл эппэтэх киһини кытта эн билин күүс күүскэ туох да олох эриссэн барыктааххын. Ону эн адреналиҥҥын таһаарааргын искусственный таһаарыахха наада. Аны били ол таһаараа сатыыртахына ол мандраж кэлэ аалар холура. Ол ону кытта бэйэн бэйэн кытта кисээн, киһиин кытта кисээн. Ону холура итиннэ били психология туһунан ааҕарга били именно бу киһи токкуйуттан, киһи установкатыттан сүрдээх элбэх тутулуктаах эбит диэн. Это вынужденно мин карьерабар наада диэммин. Мин бу улахан результат ылыахпын наада буоллаҕына, мин бу кыайыы туохтан кэлэрин билиэхпин наада диэн. Онтон бу спортка кыайыы туохтан кэлэрин ааҕан иһээн олоххо эмиэ оннук же эбит. Барыта оннук биир төбөттөн таххар эбит диэн. Ол иһин ити ити өттүнэн төһө кыалларынан элбэх информация били хомуйа сатыыбын. Оннуттан күннээҕи чэпчэки оҕус ыйытыы диэн. Маннык билэмдэнэр кэмэр Инстаграмҥа ним бар көрдүм аҕа иһэ. Онно буоллаҕына холобур эн хара үлэҕэ сылдьар киһи буоллааҥ дии. Бу хындалҕаннаах үлэ бөҕөтүн оҥороҕун, олоххун, доруобуйаҕын бу кэрчик кэмҥин бүтүннүү ууран туран дьарыктанан бу үлэ бөҕө көссө сылдьар киһигин иһэ. Онно холобур эйигин көннөрө кыраһыай уол курдук ылыналлара, холобур, ити курдук кэпсэтии ыытаһатыыллара, бу холобур тас дьүһүҥҥүнэн эрэ көрөллөрө эйиэхэ хайдах киирэрий холобур маннык үлэлии-хамсыы сылдьар киһиэхэ кыратык нууччалыы эттэххэ обесценивание курдук иэйии киирэн олордо эйиэхэ Оттон урут били оннукка хайыыр этим, сүрдээн өһүргэнэр этим. Туоттах ол бааһынай там өссө туох эрэ уһун индия курдук. Ону то туох диэн били. Каждый судит по мере своей испорченности. Ол ата то интеллегэ оннук тиийэр, атыны көрбөт буоллаҕына, то ну хайдах гыныаххыный диэн. Ол хас биирдии оннук тугу эрэ эппит киһиэхэ ону өйдөтө сатаан мин туох буотахпын или о хаһан эрэ холоро траам атахпын эпэрээссийэлэтэн баран туох да хаччым суох холоро этэ 17 сылга туох да хаччы суох барыта тохтоолла бу аҕам убайым хамнастарыттан пенсияларыттан көмөлөһөллөр кварплата эҥҥэ аска кыралаан били уонна миэхэ били туохха инстаграмҥа хоруйаллар били суши ыытыахпыт пицца ыытыахпыт хайаан ну то просто элементарно аһаары били хайыыбын заказтыыбын булла уонна ол история таһаараан холобурабын ону ол онно дьэ ынырык элбэх биир кэмҥэ туора түбэһэ диэбитэ дьэ ол новостной туохха бөҕөтө там сайтарга хаһыакка дьэ суши реклама рекламщига буолла модель буолла инди курдук ону токкуйду бу во-первых журналистар бу хайдах манныгы таһаараллар иди тоҕо ханнык токкуйтан ылан тоҕо маннык туох да ыйытыыта суох быһаарсыбатка мээнэ ылан уонна дьоҥҥо а вот как ты преподнес человеку, так и он и принял холура. Онно дьон, а, дьэ бу киһи тохт мээнэ мээнэ барбыт диэн. Мин булааны туу гыныахтаахпын. Миэхэ бу кварплатабын ол төлүүргэ дьонум биэрэр, онно те ыйга там аҕыйах биэрэллэр, онно самое необходимое ыларга диэн. Потому что барыларга ыарахан булла. Бары үлэ ыаллаах, оҕолоох туохтаах дьон, дьонум пенсията. Ону ол били көмөнөн маннык ол олоробун эрэ. Онно ол Хамна оҕолоророн бу күннээҕи аһылыкпын хотя бы тэринэбин булуоннук. Тугур оҥоро или уу хаччынан били тугура миэхэ ыыталлар, уу хаччынан ыыттарабын еще что-нибудь. Ну хотя бы оннук и то күн аайы буолбакка те биирдэ эмит оннук икки неделя биирдэ там 10 күҥҥэ биирдэ. Ону хин туора плюс курдук үөскүр була. Ол за счет результата. Ону ол онтон ол ону туккуйдуу хатаан хадда эрэ били хаста дааны эмоцияҕа хаддааран тугу суруйан кээһээриэн кынан бараммын чэ ладно ты журналист хин тугу эрэ маннык туохтаах буолуохтаах була итиннэ подкованай мээнэ итидик ылла даҕаны хайыһыахтаахтар ну сорох да журналистар биһиэхэ итидик тоҕо эрэ үчүгүйдүк ыраахтык токкуйдаабакка мээнэ ыллар даҕаны лишь бы ол бэйэлэрин статьяларын хайдах эрэ таһаараары. Ону киһи токкуйтан оттоннук хайыыр быһалаах. Ол ордук санааһын дуу, или туора, или куһаҕаны баҕарааһынтан дуу, или ол эн тугу эрэ ситиспитин иһин эйиэхэ ордук саныыллар, или ол көрүҥҥүттэн. Ону отто ким даҕаны эйиэхэ мэһэйдээбэт диэхпин баарым. Эн оччо үлүгэр ол чэпчэки диэн саныыр буоллаххына, ыл доҥор эрэ ону же. Ону холоро маннык төһөнү хаччыны өлөрдүн ин диэ кутук диэ ыйытааччылар маннык холороон эппиэттиэхпин сөп. Мин төһөнү өлөрдүм диэ. Компрессионная трещина в позвоночнике, пять протрузий, вывихи, разрывы, надрывы связок и мышцев, вывихи пальцев, разрывы связок коленных, этот, грыжа. Холоро ити буллаҕына олоххор иһин биир дьайар. Билигин мин спецупражнение оҥорботохпуна мин күнүс сатаан маннык носкабын муостаттан атаһан көтөхпөппүн бүгүҥҥү күҥҥэ. Холоро специальное упражнение согревающая мазь иһин тутун хайаатахпына хора обезболивающий иһэргэр тиийээни. Ол иһин итин олоххор ханнык хаччуулар тэнһэби здоровьены. Холоро мин не то что ол сиэммин оҕобун бэйэм күүспүнэн көтөхпүт киһи диэн туккуйдуубун. Холобура, билин мин тураарым маннык икки илиибин хатаан уунан маннык тугу эрэ бачыыҥкабын хатаан көтөхпөппүн. Өйүнэн хайаан бары барыта оннук били сиһим, тобугум вообще барыта били санным, тоҥлоҕум, сүннүм бүтүннүү олох кэһэйэн элэйэн сылдьар. Ити була то спорт сыаната оннук. Ну, мин ити сыанатын төлөөтүм холобур. Уонна дьоммун кытта арахсан туран хас эмэ почти уонча сыл тухары оннук сырыттым. Ону холобура ол боростуой баатык токкуйдулар ити комментарийга мин табаарыстарым да ааҕаллар миэхэ этэллэр о дьэ маннык хоруйаллар оннук хоруй акаарылар инди билбэттэр инди ол холоро 200 тыһыынча биэрдилэр инди сертификат там 100 тыһыынча хакковой во-первых 100 тыһыынча хакковой бүгүҥҥү күҥҥэ эн квартира да массыына да участок да тохтолбаккын 100 тыһыынча в среднем 200 ыйдаах хамнас ыллахха примерно. Ити 100 тыһыынчаны ылаары в среднем спортсмен бу аҥаардас ол эрэ сыл ылаары ити сылы туох баарын барыыр. Онно почти большинство сыл хамнаһ ох хэддер. Дьонун, табаарыстарын көмөтүнэн. Аны буллаан бу күрэхтэһиигэ оннук миэстэ ыларын тухары ылаары среди этой конкуренции кини оҕо сааһыттан дьарыктанан кэлэр. То есть маннык кэллин даҕаны биир сылынан ылбаккын эн бүгүн. Эн да определенного объема дьарыктаныахтааххын, онтон дьэ биир-икки сыл бу күрэхтэһэҥҥин биирдэ ылаҕын. Онно ол мен холор бу 200 тыһыынча бу туохха биэрдилэр за чемпионат Азии. Мин 11 сааспыттан дьарыктанам тустуунан. 24 сыл тухары неужели 204 тыһыынча мин өлөрүөм хуо этэ. Ити тухары бу травма бөҕө биэрэн, ити ининтэн аҥаарын ыллахха как минимум ити сүүрбэ түөппүттэн биэспиттэн эрэ хамнас саҥалмыта. То есть 11-тэн он сүүрбэ түөккэр биир да хамнаҕа сылдьыбытым. Ол тухары били маннык били бэйэҕиттэн эрэ барааһын. Ону простой дьон буллаҕына, особенно те спорту кэтиир фанаттар өссө өйдүүллэр. Простой киһи ылан раз вдруг просто те эти ЕКТ арыйар, оно Лазареву вручили 200 тысяч. Арыйар көрөр, в первый раз в жизни фамилиябын көрөр, сумманы көрөр, онно, э, конечно, маннык хаччы тухары хаябакка, хаччы бää куталлар диэн. Ону холоро итинне даже билбэт даҕаны за что. Ону как будто күн аайы оннук биэрэллэрин курдук, ый аайы биэрэллэрин курдук. Даже сыл аайы оннук буолбатах. Ону холор аны травмаланын даҕаны сразу барытыттан көтө аалар спортсмен. Ким да кроме родных кини кимиэхэ да наата суох буолар. Ону холобура ити сыаната сүрдээх улахан онно наһаа ити боростуой буолбатах. Аны ити 200 тыһыынчатын холобура бу мин ити 200 тыһыынча ыллым миэхэ билин операция в среднем где-то 300-305 тыһыынча наада. Холобура аны ол операция кэнниттэн эмиэ восстановить гынарын хайыырын барыта эмиэ киирэр. Ол иһин ити тустуу наһаа оннук футболу кытта тэҥнээтэххэ, холобур футболга хамнастара 15 сүүрбэлии миллион хокковай ыйга. Онно травматичнаһа по сравнению тустууну кытта күн аайы хассаҕын. Тустуу футболга буоллаҕына биирдэ эмит там сыыһа үктээҥҥин, сыыһа тэбэҥҥин травмаланыахха сөп. Но хаччыта какие холор энергозатраты. Тустууга буоллаҕына оннук миллион эмит ылар. Мин өйдүөм этэ ну ханнары хаҥарааһыны. Но тут 5 сыл, 10 сыл үлэлээбитин кэннэ эн 105 200 ылбытын онно кыралаан 15 тыһыынча хамнастааххын стипендия спортивный. Итинэн наһаа оннук киһи байбат. Ону спортсменнар ол быыһыгар киниэхэ эмиэ кырдьаҕас төрөппүттэрдээх, ким эрэ ыдьар, кимиэхэ эрэ эмп наада, ким эрэ инвалид буолуо. Кинилэргэ кварплаталарын төлүөххэ пенсионердар үс биэс сэттэ тыһыынча хокковой пенсия. Ким эрэ оҕолоох, ким эрэ биир төрөппүт убайдаах, балтылаах, үс балтылаах, кини саамай аҕалара, биэс бииргэ төрөөбүт биэстэр холобура, бары кыыстар игин, бары студеннар, оскуола оҕолоро. Ити хаччытын кини барыларга түҥэтиэн наада. Бээтиэр туох да хаалбыт эбитин затрата, травманы вынужденно били спордунан иин дьарыктанар. Холобура, хоть какие-то деньги үлэҕэ боростуой үлэ кирдээн киниэхэ сүүрбэ тыһыынча өлөрөр ыйга онно онон кини точно көмөлөспөт. А так олох туох баарын дууһатын, сүрэҕин, доруобуйатын уган туран хин тугу эрэ баарылыам диэн. Холобура ити өттүнэн бу тустуу финансовый өттүнэн наһаа оннук выгодная суох. Даже олимпийские чемпионы ынырык аҕыйах киһи ылар маннык стабильно улахан харчыны. Че Кавказка, да, онно ити көрөх тустуу диэн, бокс диэн, онно спортка ситиһии диэн кинилэр олох биһи омукпут бу биһи омукпут биир биирдэстэрэ биһи омукпут представителэ бу холобура буолар аан дойдуга диэн биһигини омукпутун көтөхтө диэн олох маннык били түмсүү диэҥҥэ үөрэммит буоланнар ынырыктык хаччылыыллар хайыллар ону туох эрэ буоллаҕына дөө бары бырахсан туран эпэрээссийэтин сразу түмсэллэр биһиэхэ немножко итинтикэйбит чуть маннык то туох оҕус ириэнэх оҕус ити өттө тоҕо тоҕо пока билбэппин Но итидик дьон дьиҥэр аҕыйах. Били ким комментарий диэн сөбүй? Бириэмэни тугу да улаханнык дьарыгырбат киһи. Ону олор ол интрига таһаараллар. Онно олор ол били нормальный туккуйдаа дьону били хаддар буккуйа Ону простой киһи ааҕа олорон көрөн, комментарий көрө, онно онно били ажиотажка киирэ алаллар. Ону любой нормальный толковый киһи, ну мин холорум, мин тугу эрэ статья ааҕабын, ким эрэ тугу эрэ иһитиспит. Хаһырыттан там или ханнык районтан улуустан молодец диэн ханнык бүттэ. Ону комментарий арыйар да бириэмэм суох, наадам да суох курдук. Отту көрдөххүнэ, Ким эрэ ол онно киириэн наада, тугу эрэ регистрациялыан ду хайыан ду наада, онно суруйуон наада, ыытыан наада, баттыан наада. Онно барыта бириэмэ, күүс, сэниэ. Ону ким барыан сөбүй? Тот, кому делать вообще нечего, или у которого били олох туох баар олоххо ситиспэтэҕин барыларыгар маннык арыллаан баран диэн бу бары буруйдаахтын диэн маһын диэн бары куһааттар диэн. Ону холобура ити өттүгэр били туох ким эрэ сайыннаҕына сайдыытыгар үөрдэххинэ эйиэхэ ол сайдыытын ситиһиититтэн эйиэхэ эмиэ оннук же позитивный энергия кэлэр диэн туккуйдугун. Эн куһааны эрэ хайыы сырыттаххына эйиэхэ куһаанын элбиири туруо онно куһааны эрэ эйиэхэ тардыаҕа. Ону холобура ким эрэ тугу эрэ иһитистэҕинэ, кимиэхэ эрэ тугу эрэ үчүгэй буоллаҕына, или миэхэ тугу эрэ көмөлөһөр кыах баар буоллаҕына, мин төһө кыалларын көмөлөһөн, үөрэн, ис сүрэхпэр үөрэн, эҕэрдэлээн, лично билэр буолпун сразу эҕэрдэлээн хайан. Кыра да күрэхтэһии тугу эрэ кыайыы, тугу эрэ ну, IT өттүгэр буоллун, спорт өттүгэр буоллун, боростуой тугу эрэ проект ханнык эрэ буоллун, билэр буоллахпына лично сразу эҕэрдэлиэх куун, ол ис сүрэхтэн молодец диэн. Холобура итийдик били оннук киһи оннук киһини өйөөтөххө оннук киһиэхэ оҕолор поколение маннык тардыһан бардааны барыта улаатар буллай. Ол иһин ти сайдыы өттүгэр, ситиһии өттүгэр, маннык ытыктабыл өттүгэр, түмсүү өттүгэр маннык иһин арый токкуйдаахтык киириэххэ наада диэн Ити буллаана киһини Итийдик өттүнэн бардахха сайдыы өттө ынырык түргэнник кэлиэҕэ. Киһи бэйэтиттэн тутулуктаах, бастатан туран. Улаадьа, бу биэрибит уран толкуй диэн ааттаах дии. Онно эн санааҕар хаха уран толкуйа туохха Тылыгар. Киһи хахалыы бу саха тыла, саха тылыгар буллаҕына эн остуоруйаҥ баар, эн итэҕэлиҥ баар, эн токкуйуҥ баар, эн бу туох баар кутун-сүрүн барыта бу тылгар киирэр диэн. Бу тыл диэн мээнэҕэ айыллыбатах, мээнэҕэ итирдик суруллубат, ааҕыллыбат. Аны бу саха тыла курдук аан дойдуга ола биирдэстэрэ хаамай, биир хаамай кыра, маннык хаамай биллибэт. Майгынныыр тыл бааллар, но холобура бары бэйэлэрин кытта буккуспут, хайаабыт омуктар игин. Ону биһиэхэ бу күүспүт, биһиэхэ бу саамай кыахпыт, биһи омук быһыытынан, норуот быһыытынан биһиэхэ бу туох баар хайдах даҕаны эргиппитин иһин бу тылга баар диэн. Уонна бу саха тыла саха тыла эн үчүгэйдик баһайдаххына сахалыы токкуйун, токкуйун оннук буолла эн итэҕэлгэр син биир онно киирэҕин. Баҕар баҕарыма барыта тоҕо бу сири аһатабытый диэн холобура оҕо ыйытар холобура. Онно уже кэпсиигин, онто сахалыы маннык били кэпсэтэ сырыттаххына отдыхайан үчүгэйдик сайдан барар. Онтон киниэхэ улааны бэйэтин тылын иҥэриммит киһи кини элбэх информацияны бэйэтин тылынан, сахалыы тылынан били фильтрдаан бэйэтигэр киллэрэр. Онтон омук тылын били нучча тылын буоллун, онтон атын омук тылын буоллун үөрэтэр киниэхэ олоҕугар даҕаны ити улахан буолар. Эн хаста уже тылы билэҕин. Бу холоро нучча иһэригэр хахалар минимум икки тыл билэллэр. Уже эн интеллектуально уже ынырык улахан таһымҥа сылдьаҕын. Ол иһин сахалары били мин биһи олохпут да ыарахан. Биһиги климаппыт ыарахан. Акаары киһи маннык климакка, во-первых, тыыннаах хаалбат. Ол күүстээхтэн күүстээх, мындыртан мындыр эрэ хаалар. Уонна онтукан билигин буллаҕына биһиги омук тылы билэр, били холоро билин английскайдыы үчүгэйдик билэр киһини английскайдыы билэр, онно карта хаҥаран ыла сэргии түһэллэр де. Оо, дьэ омук тылы билэр диэн. Биһи дьиҥэр оннук таһымҥа сылдьабыт. Оҕо сылдьыахпытыттан биһи нуччалыы, хахылыы тылы төрүт олох хадда баары хаҥарабыт. Ол ити буллаана эн уже ынырык таһымнаах курдук көрөөн. Биһиги уже оннук таһымнаах сылдьабыт дьиҥэр. Потенциалбыт вообще страшный биһиэхэ. Биһиги күннээҕи проблема бу комардары кытта, кымаайаны кытта охсуһарга инниргэ даже ити холоро тымныыны кытта охсуһарга кыһын ити деревняҕа холоро муус киллэрээһин, мас мастааһын ити холоро биһиэхэ проблема да буолбатах. Атын омуктар баран аҕалары манна биир, биир ый тиийиэхтэрэ һоо, 2-3 күнүнэн көрүөхтэрэ. Холоро итийдик ыарахантан. Ону холобура бу баллааны барыта иһин биир ити тылтан киирдин. Тылгынан эн ити олоҥхо кэпсээһинэ эннэ барыта тылынан ди. Мээнэҕэ уотах булар тылынан ити. Урут уруккаттан хаха итэҕэлэ, хаха историята тылынан олоҥхонон бэриллэн кэлбит бүгүҥҥү. Ол иһин саха туох баар бу күүһэ, кыаҕа ити иһин биир тылыгар сытар диэн. Уонна итини тутуһуохха наада. Уонна аныгы кэмҥэ ити хотуну, хотуну Запады, Американы, Европаны эккириппэккэ бэйэҕин маннык устуоруйаҕын тутуохха холор Кытай буоллун, ити Индия буоллун, Иран буоллун, Япония буоллун бэйэлэрин тылларын, культураларын туталлар. Ол или мировой державалар. То Американ буллаҕына ити бэйэлэрин дойдулара иммиграннар. Бары мунаал били культураларын да билбэттэр, нацияларын да билбэттэр, примерно биир тылынан аны бары тус-туспа хаҥараллар, акценнара тус-туспа. Ол илигин холора кыратык маннык туох оҕустар. Били туох дииллэр дии, тупой оҕустар диэн. Чахчы отто тупой буодахтар просто грубо говоря, үһүс класстарга отличник самый өйдөөх уол бар. Онно бу сэттис класс оҕото кинини кытта кэпсэтэрин курдук. Тохсус класс оҕото. Вроде бы кини среди своих самый умный, но при этом били хаддар тугу эрэ тиийбэт курдук. Били симбир били кыратык муну чувствуйдугун. Онтукатын хаддар биллэр. Ну хаддар биһи хаддар хахылыы туккуйдаан били тугу эрэ шуткалаатаххына, хаҥараа истэххинэ, көрдөрөө истэххинэ өр баайан тиийэриин или вообще өйдүмүөхтэрин сөпүйүн. Биһиэхэ улаана тык-тык биһи улаана түргэнник ориентирующий гынабытын тык-тык сразу хаддар хаҥа тылы үөрэтэр буолаххана саха омуга түргэнник үөрэтэр. Биһи тыл бэйэтэ бэйэтинэн ыарахан. Аны буллаҕына саҥарарга иҥэрэргэ маннык произношениете аны туран туохпут били онто халтаан нуучча тылын үөрэтебит ынырык жесткай тыл ынырык били произношениетигэр хаха тылын кытта олох майгыннаспат диалектара ону омук тылын үөрэтэрбити биһиэхэ лаппа чэпчиир ол илигин биһи потенциалбыт иммит бу инникибит бу тылбытын тутустахпытына сүрдээх улахан буолуо ону төһөнөн олох сайдыы биһи тылбыт төһөнөн хаалыа оччонон өссө били атырыыбын улаатар Тобу күн бокуойа оһох дьар кэмгэр биһиҥ ырыыбытын ылынан кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын. Отун бу бүгүҥҥү кэпсэтииттэн мин олохпор бэйэбэр биир суолталаах кэпсэтии буолла быһалаах дии саныыбын. Элбэх билбэтэхпин биллиим оннуттан бу кэнниттэн туох даҕаны психолог даҕаны коуч да наада да курдук буолла. Онон махтанабын. То махтал ыңгыргыт иһин.